Fakamolemole muʻa ke fakatātā ange ʻa e nofoʻanga ki he kau meʻa ko ena. Kau Kolisi Tutuku Malefisi Tapu, tau talangofua muʻa he ʻaho ni. Ke fakatātā ange hoʻo tēpile, ke siʻi hao atu ai e kāinga ʻofa ko eni. ʻOfeina, ʻofeina kātaki ʻo fakaofiofi mai ki heni. Kātaki kau faifekau, mo e hoa kau faifekau. Mou meʻa mai ki muʻa ni. Moi, kātaki ʻo meʻa mai ki muʻa ni. Pea mo e houʻeiki ʻa Lotu Faleʻia. Viliami Fīnau, kātaki fakamolemole kau faifekau, mou meʻa mai muʻa ki muʻa ni, ki he tēpile muʻa. Hoa e faifekau pule ʻa, meʻa mai ki he fakalāngilangi, ko ho ʻaho ē. Ko e sai toto, ko e kiʻi kolisi tutuku pē. ʻOku ʻatā lahi ʻaupito e tēpile muʻa, kātaki fakamolemole kau faifekau. Kau sētuata mālōlō, Leslie, mo ʻAni Kimusela. Ngaahi faiʻanga lotu, ʻi ai ha taha ʻoku ke loto ke ʻomi ki muʻa. Siale, ʻo kātaki mai ki muʻa ni, ʻoua toe ʻalu ki mui. Meʻa mai pē ki muʻa ni. Mone, ui mai e kau faifekau ki muʻa ni. Mo e niʻihi pē ʻoku ō mai ki muʻa ni, ʻoku ʻatā lahi ʻaupito e tēpile muʻa. Ko e tēpile fakamataʻu ʻoku ava mai, ʻe ava mai ʻe he ngaahi nofoʻanga ʻi muʻa, kātaki atu ʻo nofoʻi hake e māʻopoʻopo. ʻO kātaki mai, kātaki mai, ko e tēpile ki muʻa ʻoku fakamataʻu, ʻoku kei ʻatā ʻaupito. Ke kau fakataha, ko e ʻatā. Sifa, Sika, Sitaleki Lolo mo Feina, mo kātaki ʻo meʻa mai ki muʻa ni, ʻe Maika. Ko eni ʻosi pē ʻa e fakanofonofo ʻoku maʻata maʻu mei heni. ʻIo. Ko e talangofua mo e fiefia ʻauʻauha. Soli ʻOi, ko maʻu e ʻaho ni, ko ʻetau ʻaho ē, vela pē ke ʻauha. ʻOfa atu ki he ngaahi fofonga, kae tau sio ʻapongipongi. Mālō. Ua. Ka tau fakafono atu ki muʻa. Sikaleti Lolo. Sikaleti Lolo. Ka tau kau mai mai eni. Fiemaʻu eni. Mālō. Mālō, ʻoku tuku ʻetau mālō, ʻetau kamata leva, mālō, nofo heni. Tapu ki he ʻAfio ʻa e ʻOtua ʻo hotau lolotonga. Tapu atu ki he fānau ʻo e mokopuna ko eni. Tapu ki he faifekau, naʻa ne fatongia mamafa ʻo e ʻaho ni. Kau ai, kau tamaiki, kau ai, kau mete heni. Tapu atu ki he fineʻeiki Palesiteni, kae ʻumaʻā e kōmiti ako ʻa e Mate Fili pea mo Sipi Tapu. Pea mo e tuʻunga kotoa ʻoku tau fakatapua, kau hūfanga atu pē. Pea kamata mo e kau fika. Kole ke punake ke kua maʻu e se taha, ngāue atu ke mau fai, finangalo ʻo e Tamai. Hā ne fou ʻa hotau ʻEiki. Tā mo e sevāniti pea mo e kole ki he faifekau, ʻi he finangalo, ʻi he mai ʻo fakaava ʻa e tēpile. Mālō. Ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi, ko ho māfimafi ʻoku mau kei ofoofo pē he taimi ʻoku mau mamata ai ki ha ngaahi ʻū meʻa ʻoku toe mavahe ange ia mei he meʻa totonu. Pea ʻoku mau haka ai he langi kuo tau, he ko e ʻOtua lahi koe ʻoku ke feʻunga ʻāʻānoa pē mo ʻemau ngaahi fanga kiʻi meʻa. Pea ko e tāpuaki ia ʻo e ʻaho fakakoloa ni. Kapau ʻoku pehē pē ʻa e foaki ʻa e tangata, kae huanoa e foaki ʻa e ʻAfiona ʻoku ke ʻofaʻi kimautolu. Mau mamata ai he houa ko eni. Fakaʻofoʻofa e ngaahi tēpile ke fakamatalaʻi ʻa e ngaahi loto ʻoku fai ʻaki ʻa e foaki. Moʻoni pē ʻa e talaloto ʻa e kāinga Falanisē, ko e loto, ko e meʻatokoni ʻoku ne fakaʻaliʻali ʻa e meʻa ʻi homau ngaahi loto. Pea kapau ko e fakaʻaliʻali ʻoku fai he ngaahi kolisi tutuku ʻo Mailefihi mo Siuʻilikutapu, ʻoku mau fakafetaʻi ai ʻOtua. Fakafetaʻi ʻi he meʻa taumafa ʻa e kolisi tutuku ʻoku tuku ke ʻilo ai ʻa houʻeiki, faifekau pule kae ʻumaʻā haʻa faifekau. Pea pehē foki ki he kau kolisi tutuku, pea mei he kamataʻanga ʻo aʻu mai ki he taimi ni. ʻEiki, ʻoku mau lotu, tāpuaki mai e meʻa taumafa ni. Pea tuku muʻa ke fakamālohiʻi ʻaki ia ʻa e ngaahi sino kotoa pē. ke fai ʻaki ʻa e māfana mo e fakaʻaliʻali, ko e fatafata māfana ʻoku nau kātoanga he ʻaho ko eni. Pea ʻikai ke ngata ai ʻOtua, fakafoki ʻa e ngaahi tāpuaki ki he ngaahi ʻofa kotoa pē kuo fai hono foaki. Fakakakato muʻa e lotu, mau kole ngaahi ʻū meʻa ni he huafa pē ʻo Sīsū ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Fakamālō ki he ngaahi faifekau, lava e lotu fakaava ʻetau tēpile meʻatokoni, kuo ʻatā ʻetau tēpile. Faingamālie ko eni maʻa ʻetau kiʻi foʻi fasi ʻe he DJ, kae teuteu mai ʻetau lea fakafisi, pe ko e lea fakaava ʻetau tēpile ʻilo. ʻE teuteu mai he kolisi tutuku pea mei Hamilton, ko Viliami Moli. DJ, maʻa ʻetau kiʻi foʻi fasi, nounou pē, kae lava maʻa Viliami ʻo fakakakato ʻetau lea. Mālō. Tapu atu ki he pataloni. Tapu ki he taʻahine ko Siulukutapu. Pehē ki he tama ko Vailefihi. Pea tapu atu kia houʻeiki mo matāpule. Tapu atu ki he kau fakaafe kotoa pē, ngaahi kolisi tutuku kehe kuo mou lava mai ke tau kau fakataha he ʻaho ni. Tapu ki he tangata malanga ʻo e ʻaho. Pehē ki he kau taulaʻeiki. Pea koeʻuhi naʻa ʻikai ke fakakakato ʻa e fakatapu ko eni, pea ʻoku ou kole pē ke u hūfanga atu he talamalu ʻo e fonua mo e lotu, kae tuku ke fakakakato atu e fatongia ko eni. Toki ui ange ki he tamaioʻeiki ko ia kuo ui ange he konifelenisi ko eni ʻa e Metotisi, ke mau lava mai koeʻuhi ko e ʻaho ni ʻoku fai ai hano fakamanatu e ʻaho ʻo e kolisi. Pea mau takai holo pē mo e kiʻi mātuʻa ko ē ʻi he vaitafe. Ko e niʻihi ko ē naʻa nau lava fai mai e ʻū meʻa he ngaahi taimi mai ko ē, kuo nau ʻosi fetukutuku atu mei he nofo ni ki he nofo ko ē. Ka ko e kiʻi motuʻa pē ko eni ʻoku fanga kovikovi he meʻa ko eni pea mo e lava ange ʻa e faifekau ko eni, ʻo tuʻunga ai mau lele mai mo e kiʻi finemātuʻa ʻe toko tolu ko eni, ke fakakakato ʻa e fatongia naʻe ui ange ai ʻa e kau taki ʻo e kolisi tutuku. Pea ʻoku ou toki fakatokangaʻi ange he tohi kakai ko e puleli mai ki Haʻapai, pea ko e meʻa ʻoku ou loto siʻi pehē ai. Pea ko ia, ʻoku ou ʻofa lahi atu kiate kimoutolu hoʻomou lava mai he ʻaho ni. Ko e fakakaukau eni ke paotoloaki pē ʻa kitautolu ʻoku tau lava mai, mo ʻofa ki he kiʻi fānau ko ia ʻoku tuku tauhi he siasi. Mo nau feinga pē ke fakamoʻui ʻa e kiʻi tālafu ʻoku māfana ai ʻa e fatafata māfana. Manatu ki he ngaahi taʻu kuo hili ange. Ko e kolisi ko eni naʻe tuʻu ʻi he tafu. Pea ko e tuʻukimuʻa ʻo e ngaahi nautolu ʻo e kau taki ko ia ʻo e kolisi ni, tau ʻi heni. Pea ʻoku ou fakaʻapaʻapa lahi, pea ke lava he kiʻi motuʻa ko eni ke fakalau ʻa e ngaahi lelei ʻo e ʻapi naʻe tupu mei ai hono namo kitautolu. Pea u vale ngutu ke fakamatala, ka ʻoku ou ongoʻi pē ʻa e fatongia ko eni ke ʻoua ʻe tuku noa. Pea ko e ʻuhinga ʻeku lele mai, ko e kiʻi lea fakalotolahi atu pē kiate kimoutolu hoko atu, ko e ʻosi pē eni fanafana mai e finemātuʻa, ko e manatuʻi ko ʻetau lea kamata pē eni mo ʻetau lea tatau ʻoku fai atu ko eni. Pea ka hili ko ia, pea tau toki sio pē ki he ʻapi ko ē ʻoku tau teuteu ki ai. Ko ia, ʻoku ou ʻofa lahi atu kiate kimoutolu, ʻo e fakafofonga atu kinautolu ʻoku fofonga mōfia, ʻe fai ʻa e ngaahi ʻofa ko eni, moutolu e kau lava mai, ngaahi fakaafe kuo mou lava mai, mo kimoutolu ko eni ʻoku ʻunu mai ke tau kau fakataha, ʻoku ou tui mou kei ʻofa pē ki he Lolo Halaevalu, pea mo e tukutuku laumea, fai mai e ngaahi toʻutangata, ʻo aʻu mai kiate kinautolu ko eni ʻoku lelei, kei lelei pē fuka. Pea ʻoku ou ʻofa lahi atu kiate kimoutolu, tauange pē ke mou maʻu kelesi mo e ivi mei he ʻOtua, ke fakakakato ʻaki e ngaahi fatongia ko eni. Ko ia ʻoku ou ʻofa lahi atu, ʻofa mai ko e kiʻi mātuʻa ʻoku nau tākoto atu ʻi Hamilton, ʻoku mau kei poupou mai pē mei ai. Ko ia pehē ʻa e kiʻi fakahohaʻa lea ʻoku fai atu, ʻofa lahi atu kiate kimoutolu ngaahi kolisi tutuku, mo e ngaahi, moutolu e ngaahi kāinga kuo mou lava mai, ke tau fakamanatua ʻa e kiʻi ʻapiako ko eni, ne tau tutupu hake ai, pea tau kei pōlepole. Ko ia ʻoku ou ʻofa lahi atu ki he palesiteni, kae ʻumaʻā e sekelitali, mo e kau maʻu lakanga kotoa pē, mo kinautolu ʻoku kei tafutafu mai ʻa e kiʻi matanava, tau kei pōlepole ai. ʻOfa lahi atu, leveleva e malanga kae tau. Mālō. Fakamālō lahi eni ki he lea faka-Fisi, ka ko e lea fakaava ia ʻetau tēpile ʻilo e hoʻatā ni. Fakamālō atu Viliami. Ko Viliami ko e setuata ia he faiʻanga lotu ko Hamilitoni. Pea ko kinautolu eni naʻe teuteu e konga e tafaʻaki ko eni e tēpile muʻa. Pea ko e konga ko ē ki kō ko e toketā ia. Fuavao ia ko ʻene teuteu ʻa kō. Pea ʻoku ou fakafofonga atu e fakamālō lahi. Mālō siʻomou lava mai pē mei Waikato. Pea pea mo e ʻofa ʻoku mou fai. Ko e fakataha fakakolo, ko e fehuʻi ʻoku pehē, te tau tuku he fiha? Ko e hā e lōloa ʻetau taimi? Ko ʻeku vakai ki heʻetau taimi, ʻosi 10 eni mei he 2. Te tau tuku he fiha? Tau feinga pē ke ʻosi 10 mei he 4. Tau feinga pē ki ai. Fakamolemole Tonga ʻa Vavaʻu naʻa tō, ʻoua naʻa ke toe kole mai koe kiate au, MC, tā atu ʻemau fasi ke lōloa. Ko ʻene ʻosi pē fakapale, ko e lava ia ʻetau ʻolunga ko ia. Pea ʻoku ou tui ko koe ʻoku ke faingamālie ke ke meʻa mai he maika, te u ʻoatu pē ʻo faingamālie. Toʻo ka no mate pē, ʻo pē toe ʻova hoʻo lea he miniti ʻe 5. Ko ʻetau ʻi heni, ʻuluaki ko ʻetau fiefia, ua ko ʻetau tānaki ʻa e sēniti, ke ʻave ke tokoni ki heʻetau lepa, ko e teu ʻetau ngāue ki he Kolisi lolotonga. Ko ia ko eni, te u fakahoko atu pē ʻetau ʻolunga ʻe tolu kimuʻa, pe fā nai. Ko ʻene lava pē ʻetau ʻolunga fakaava, pea ko e fā ko ia ʻe hoko mai ai, ko koe pē te ke vave mai, te tau hoko atu. He ʻikai ke tau toe tali, naʻa fuoloa. Pea ko e toe kole fakaʻosi, ʻomi hoʻomou fasi, ʻoua naʻa ke haʻu koe ʻo tala mai ke tau ʻolunga ho potu siasi, ka ʻoku teʻeki ke aʻu hoʻo fasi ki he DJ. Tau fakatatali ai he taimi lahi, fakamolemole. Ka ʻoku ke fakakaukau ke tau ʻolunga he fā pe ko e nima ko ē te u ui atu, meʻa mai mo hoʻo fasi ki he DJ. Ko ʻetau ʻolunga fakaava, ʻe fai ia he kolisi tutuku ʻo e ʻapi ko Tuinga Papai. Pe ʻoku ke nofo ʻi fē ia, ka ʻoku ke nofo he ʻēlia ko eni ʻo Tuinga Papai, ko ʻetau ʻolunga fakaava ia. Te tau hoko ai ki he kolisi tutuku ʻo Henitasoni, manatu ʻoku ʻikai ke tau lau siasi heni. Ko koe ʻoku ke ʻēlia ʻo Henitasoni, te mou hoko ai. Hoko mai he tuʻa ʻo Henitasoni ʻa Papakula, pea toe hoko mai pē he tuʻa ʻo Papakula, kolisi tutuku ʻo Manurewa. Pea ko ʻene ʻosi pē ko ia, hoko ai ki fāmili ʻo Nuku Penisoni. Ko Nuku eni, ko e matāpule lahi ia, ʻoku ʻikai ke u maʻu pe ko e tau fē, he ngāue moʻua lahi taha. Ka ko Nuku eni ʻoku ne pole, mo ne loto lelei, ke fai haʻane kiʻi tauʻolunga. Ko ia ko e ngaahi tauʻolunga ē ʻoku ou ui atu, ʻe tā leva ʻetau fasi he DJ, ko ʻene ʻosi pē ʻa Tuinga Papai, ʻatā leva ki he foʻi fā ko ē naʻa ku ui atu, ka ke fakamolemole. Meʻa mai ʻo ʻomai hoʻo fasi ki he DJ, ka tau vavevave. Kapau te ke faingamālie ke fakalea hoʻo tauʻolunga, tā nounou pē miniti ʻe 1 mo e konga. Ko ia, mou maʻumaʻu lelei pē ʻetau meʻatokoni. Fakamolemole tauhi paʻanga, kapau ʻoku lou ho suka, maʻu pē meʻatokoni ka ke toki lava mai. DJ, tuku mai ʻetau fasi. TJ, te ʻomi pē ʻetau kiʻi fasi koeʻuhi ʻoku moʻoni pē ʻa e kāingalotu ʻo Tuʻi Ngapapai, fuʻu fakaʻohovale hono tala atu ke nau fakaava. Ka koeʻuhi ko ʻetau ʻi heni ʻo nau kelekele, mahuʻinga pē ke tau fakaʻapaʻapaʻi kinautolu. ʻOku nau kei teuteu mai, nau kei teuteu mai ʻenau kau tauʻolunga. Ka ʻe meʻa mo sekelitali naʻe tonu ke fai mo mane nai ke ui. Ka neongo ia, mou loto lelei pē, mou maʻumaʻu lelei pē, TJ. Te tuku mai pē ʻetau kiʻi foʻi fasi, ko ʻene maau mai pē, te tau hoko atu. ʻI he tuʻu ko ē ʻo Nuku Penisoni mo hono fāmili, hoko mai pē ʻa e ʻapisiasi ʻo Moia mei ʻEiki, ko ʻetau tauʻolunga, ʻe hoko atu ai pē he tuʻu ko ē fāmili ʻo Nuku. Mālō. Mālō, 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 mālō. Faingamālie ko eni, ʻo tama ʻetau kei talitali ki he kāingalotu ni, ʻata leva ki he manatu melie ʻa Kalolaine. Koeʻuhi ʻoku fakamālō ʻa Kalolaine ʻene lava mai he taimi ni, ke ʻata leva eni ki he manatu melie. Miniti pē 3 Kalo, ē? Hūfanga atu he fakatapu ne kamata ʻaki e feohiʻanga ʻeiki. Ka ʻatā muʻa kiate au ke fai haʻaku kiʻi manatu melie, felāveʻi mo e taʻu naʻa ku hū ai. ʻI he taimi naʻe kei ui ko ʻAlepea. Siuliku Tapu, toki fakahuafa mai ia ki mui. Ko e pule ʻaho ko ia, ko e pālangi. Pea ko e manatu melie ki he foʻi ʻēlia kātoa kātoa ko ia, ko e fale papa naʻe taha pē. Foʻi hū mai ko ē mei he lele ko ē ʻa e main road he hala sima, ke lele ai ko ē ʻo aʻu ki he ʻapi ko ē pule. Nofoʻanga pule ko ē. ʻa e lolo, pea ʻoku afe fakamataʻu mai ai, ko e fale papa he manatu melie, naʻe taha pē. Fale Tonga kātoa, kātoa. Manatu, ko ʻAlepea ia naʻe kamata. Ko e fale ko ē naʻa ku hū ʻo kau he ako ai, faliki patapata, pea ʻikai ke ngata ai ka ko e takapau. Naʻe tuʻutuʻuni pē ke mau hū ange mo e mau takitaha ʻemau ngaahi takapau. Pea ʻikai ngata ai. Ko Vavaʻu foki naʻe ʻiloa he ʻaho ko ē ko e meʻa ko e vavae. Ko homau fakamolū, naʻe fua pē ki he laʻi takapau, ko homau fakamolū, ko e fakamolū hulu. Ko ʻeku manatu melie ia he ʻapiako ko eni. ʻOku fai ai e laukau. Pea ko ʻeku manatu melie ki ai. Ko e kiʻi fale Tonga ko ē naʻa mau ako ai, naʻe ui pē ia ko e fale fakakenikeni. Manatu, ko e lea ia ʻoku ʻai ki he ʻū fale ko ē ʻo Haʻamoa. Pea ko e kaungāʻapi heni, fokoutua mo e kau Haʻamoa. Pea ko ʻenau teu pē ke nau folau, ko ʻenau tala mai, Kalo, te mau ʻalu, mau manatu melie, ko mau fai kiʻi fale kenikeni. Ko e fale kenikeni naʻe fakahua pē he taimi ko ē heʻemau hū ki ai. Holisi mutu pē, naʻe ʻikai ke holisi ʻo ʻalu ki ʻolunga. Naʻe fakangata pē ia he vaeua mālie. Pea naʻe toe tuʻutuʻuni pē ke mau hū ange mo ʻemau ngaahi laʻi pola fakahaʻatuʻia. Ko e taimi ko ē tō ai ko ē ʻuha, pea mau tuʻu kātoa, naʻe heʻikai ha mau, ʻikai ha tēpile mo ha sea hala. Ko e kiʻi tēpile pē mo e sea ʻa e faiako. Mau tangutu kātoa pē ʻi lalo, manatuʻi, patapata, mo e takapau, mau tangutu kātoa pē ʻi lalo tohi ai. Pea ko e taimi pē ʻoku tō ai e ʻuha kapau ʻe havili, ʻo angi fakatonga, pe ʻoku angi fakahahake, pe ʻoku angi mei fē. Pea mau lele leva ki he kiʻi tuliki ko ē ʻoku malu. Kae haʻu leva ʻemau faiako ʻo tau e puipui, naʻe ʻosi tuʻutuʻuni pē ia ke ʻomai ʻa e fau. Tuku pē fau, kuo ʻosi sī. Ko e taimi ia ke tō ai e ʻuha, ko e fai kiʻi maea, ke haʻu ʻemau faiako ʻo tau e puipui, ka mau lele mau tō fakatahataha ki ha kiʻi feituʻu ʻe taha ʻo mau nofo ai. Ko e meʻa naʻa ku ʻiloʻi, hangē pē naʻa mau tākoto ha kete ʻe taha. ʻA e meʻa ko ʻemau feʻofoʻofani. Ka ʻi ha kiʻi taimi te ne maʻu ha kiʻi meʻa, ʻoku ʻi ai hono lea pakiua ʻoli takitaha mau. Ko ʻeku faiako he ʻaho ko ia, naʻa nau tanu tēpile pē ko ʻAho Tapu. Pea mei Holonga, mei he foʻi hea. Ko hono ua ʻeku faiako, ko Luisa Vivili, toki Luisa Vivili mai ki mui, heʻene maʻu hoa ki Niuafoʻou. Ko hono tolu ʻeku faiako he kau tanu tēpile pē, ko Ngalo ʻAfefinau, ko hono tuongaʻane ena, naʻe faifekau pule ʻi he ʻotu muʻomuʻa. Pea ko e taʻu ia naʻa ma hiki ai, faifekau pule hoku hoa, he kolo Kakala, ʻa e foki ange ʻa e faifekau, ʻo ne hoko atu e fatongia. ʻOfa lahi atu, pea ʻikai ngalo, fele hoku toʻu ako, naʻa ʻosi mālōlō. Ko au pē eni ʻoku kei toe mai, fiu au ia he fakasiosio takai holo. Ngaahi tēpile ʻilo, pea ko haku toʻu, ʻikai, ʻikai ke toe sio ki ha taha. Mele Suipi, tuʻa ʻofa atu, mālō e taki ʻa e fononga pea mo e ngāue hono leleakiʻi. ʻa e vaka mei ʻAlepea ʻo aʻu mai ki Siulikitapu. Taimi ko eni naʻa ku tutuku pē pea mo hoku tuongaʻane ko Lisite ki he ʻapiako ko Kolisi Tangata. Ka naʻe toki fakahuafa mai pē kimui ʻa eni ko ʻeku ngāueʻaki he taimi ni. Naʻe ui ia ko Waterloo, naʻa ma tutuku ki ai. Koeʻuhi ko ʻeku faʻē mei Kolovai. Pea naʻe mali ia mo e tiuta he ʻaho ko ia. Pea ko e ʻuhinga ia ʻe Masiʻio, taimi ia ʻoku faifekau ai ʻeku ongo mātuʻa, Siako Kafoa ʻi Taoa, pea ma ō ʻo siʻi tutuku ki ai. Taimi ia naʻe tiuta lahi ai ʻa e ongo mātuʻa ko eni, ʻa e faifekau pule ʻo e ʻaho ni. Pea u toe mali pē ʻo mau fehikitaki fakataha holo pē mo ʻene ongo mātuʻa, he mau hiki takai holo. Lata ʻi muli ʻoku ou toe ʻofa atu, pea ʻoku fakamāfana ʻa e feohi kotoa pē. ʻOfa atu ki he ngaahi vāsi koula, ngaahi fofonga ʻo e faʻē, mo e ngaahi fofonga ʻo e tamai, leveleva e fakahohaʻa, toe ʻofa atu. Mālō, mālō Kalolaine. Taʻe mai ʻetau foʻi fasi fakaʻosi. DJ, ko ʻene lava ia, ko ʻene maau mai ia ʻa Tuiga Papaʻi. Mālō, mālō ko e pite. DJ, mālō mālie. Mālō. Mou kiʻi lea ki lalo ka tau hoko atu, ē. Mālō, fakatulou atu. Kole pē muʻa ke u hūfanga atu ʻi he tala fakatapu kakato ʻoku ngāueʻaki ʻe ʻAofonga ni. Tā mo ko e faingamālie ko eni ke u fakafofongaʻi atu ʻa e tauʻolunga ʻa e pule vahefonua pea mo e kāingalotu pea mei Māngere. Ko ia ʻi he anga pehē, ʻoku mau fakafetaʻi fakataha pea mo e takimuʻa lotu ʻo e ʻaho ni, ʻi he fiefia, ʻi he māvale ʻo e fatongia ʻo e ʻaho ni. Ko ia ko e kiʻi kole fakamolemole pē muʻa Ko koe pē hena ʻImangele. ʻOku ke meʻa ʻi ʻū tēpile, fakamolemole mou meʻa hake ki ʻolunga, talitali e kiʻi fānau tauʻolunga. Kole atu he taimi ni pē, Mangele kotoa pē hena meʻa hake ki ʻolunga, talitali ʻetau fānau, nau lava mai ke fakakakato ʻa e fatongia ʻo e ʻaho ni. Mālō, lava mai ʻetau fānau. Mangele kotoa, meʻa ki ʻolunga. Mou kātaki. Mālō, mālō, mālō Mangele. Lava mai pē ki muʻa, ke ofi mai. Tō, tō atu, tō, tō atu. Maʻa mo e teunga. Ko e fika ua. Tō hake mai ʻetau uāleti ki ʻolunga. Ko ia, ko ʻetau anga pē ia ʻo fanga fakatapu. Ia. Ke teu ke tau fakakakato ʻa e fatongia ʻo e ʻaho ni. Ko ʻene kiʻi fānau, ʻi Palesiteni, ʻa e ako tutuku. Ko mau tuʻutuʻuni ʻaneefiafi, mau Vavaʻu kātoa pē mautolu ia. Ko ia. ʻA taha ia mei Tonga ʻEiki. Ko e ʻaho ni, mau Vavaʻu kotoa pē. Ko ia. ʻA e ʻofa ko mau teuteu he ʻaho ni, Vavaʻu kotoa pē. Kole atu ke Mālō, mālō. Fasi e fānau ke fakakakato e fatongia. Kātaki mai mo Mangele kotoa pē, ke tau fakakakato e fatongia, mālō. Tā mai, tā mai fasi ʻo Tuʻunga Papai. Tokosiʻi e kau Vavaʻu Tuʻunga Papai, ē. Mana naʻa tau foʻou. Tuku mai hoʻomou ngaahi fasi ʻoku ou toe kole atu, fakamolemole. ʻE Tuʻunga Papai, Henderson Papakula. Ko Situka Manuheua, hoko ai ʻa Elesili, hoko ai mo Kaleamoni. Fakamolemole. Tuku mai hoʻomou fasi, ko e ʻatunga. Ko ʻene hoko ko eni, ko koe pē te ke lava mai hoʻomou fasi, ke tau hoko atu. Siʻi lolo mai mo fua. Mālie, mālie. Mālō, mālō tauʻolunga. ʻa e tuofefine, mālō ʻaupito tauʻolunga, mālō e kau sēniti, pea mālō e ʻofa. Fakamolemole atu ka ʻoku anga fēfē toʻo fohe, kuo fai ʻa e tau taʻalunga atu he 20 tupu he taimi ni. Pea ʻikai ke taʻofi au ʻa ʻofa. Hangē ko e kole naʻa ku fai ʻanenai, ʻoku ou fakamolemole te tau tulituli pē he taimi ni. Ko koe pē ʻoku maʻu he tauʻolunga ko ē naʻa ku ui atu, lava mai. Henderson, ko Henderson eni, manatuʻi pē ʻo muʻa hoʻo fasi ki he DJ, ka tau hoko atu. Henderson eni. ʻOku ou kole ke u hūfanga he fakatapu kuo tau kamata ki he ʻaho ni. Kae talangofua pē ki he MC, ko e vave taha pē ko e sai ia. ʻIo, vave hake. ʻIo. Ko e kiʻi kolisi tutuku Henderson, Vai ʻo e Moʻui. ʻOku nau siʻi kaunga tāmaki ʻi falemahaki he taimi ni. Ko Melenaite Hēhēpoto ʻoku siʻi tokoto atu falemahaki. Ko Living Palelei ʻoku ne siʻi tokoto atu ʻi falemahaki. Ko au pē eni pea mo Kat Christmas Tapueluelu kuo ma lava mai ʻo fakafofongaʻi mai ʻo e ʻaho ni ke tau kaungā fiefia. Ko Seini Tupou ʻoku siʻi tokoto atu ʻi ʻapi. Pea ko ia ko ʻema kiʻi taʻalunga, ko e taʻahine taʻalunga naʻe toki toho mai e fuʻu palau ko eni ʻa meʻa mei Leimātuʻa, ʻo toho mai ki Siuʻilikutapa, ko ia eni kuo ne lava mai ke fai ʻema kiʻi taʻalunga ʻa e Siasi Vai ʻo e Moʻui he efiafi ni. Kole atu ki he fasi, taaʻi mai e fasi e taʻahine taʻalunga mei Vaimalo, Kat Christmas mei Vaimalo, Hokatofua, mālō ʻaupito. Tulou mo e haʻa ʻoku fakatapua, kau lave Mālie, mālie, ko e faingaloto ʻo Henderson. Ko koe pē ʻoku ke nofo ʻi Henderson. Fāʻeleʻi ʻi Henderson, ʻo mo taimi. Ki he tafu kalaka atu mo e ʻunga. Mālie, mālie, Henderson. Mālō hoʻomou ʻofa, mālō hoʻomou ʻofa. Pea mou foki atu ʻa ʻuta ka faifai poʻuli ka mou. Tau hoko atu ki he tauʻolunga ko eni, ko e teuteu mai pē he tuʻa e tauʻolunga ko eni ʻa e ʻApisiasio mo ia mei he ʻEiki. Ko koe ʻoku nofo ʻi he ʻēlia ko Ellerslie, ko ʻetau tauʻolunga eni. ʻA ia ko e tauʻolunga ko ia ʻe kamata ia he matāpule ko eni, hono kiʻi fāmili, Nuku Penisoni. Pea hoko mai e tauʻolunga ʻa e Palesiteni pea mo e kāingalotu ʻo mo ia mei he ʻEiki. Ko e siasi ko ena ʻoku ʻuhinga atu eni Moʻunga Heamoni, fakamolemole ko e Sāʻutātā Moʻunga Heamoni, ko e North Shore Methodist. Ka ko e Sāʻutātā ʻo Moʻunga Heamoni ʻi Mount Wellington. Ko e ngaahi tauʻolunga ʻoku fakahoko atu, ko e faingamālie pē, te u fetuʻutaki pē mo e DJ, ko e fasi pē ʻoku aʻu ki ai, ko ʻetau hoko atu ia. Nuku Penisoni, pea hoko mai ʻa Leslie. Kole ke u fakamalumalu atu e ngaahi tala fakatapu kuo ʻosi hono kamata ʻaki ʻa e feohi ʻo e ʻaho ko eni. Ko e kiʻi tauʻolunga ko eni ko e māfana pē ʻa e fāmili ʻo e tangataʻeiki Nuku Penisoni, pea ko Nuku Penisoni, pea mei he ʻotu motu lalo, mei he funga teisina kapa Vavaʻu kae ʻumaʻā ʻa e tuliki taulanga, ʻUtulei, Takaifala ki he Hakau Suka, Kolofalahola, pea mo Mele Lolohea Taulepa Penisoni. Ko e, ko ʻena kiʻi ʻofefine eni ʻoku ne fakafofongaʻi e tauʻolunga ko e fai pē kiʻi tauʻolunga ko eni ko e māfana pea mo e manatu ki he taimi taʻu naʻe fakaʻosi ai e tangataʻeiki ʻi he Kolisi Maliefisi Uliku Tapu ʻi he 1972 kae ʻumaʻā ʻa Mele Lolohea Penisoni ʻi he 1987. Ko e tekiteki ʻo ʻemau kiʻi tauʻolunga ko e tola pē taha. Pea mo e manatu ʻofa ki he Kolisi Maliefisi Uliku Tapu. Tā mai ʻa fasi ko koe pē naʻa ke manako fefine pe manako tangata ki he ʻotu motu lalo. Kae ko koa mo koloa kae pehē foki ki he Hakau Suka, ʻOloʻua, ko homou taimi eni. ʻOfu pea mo loto nei afi. Tā mai ʻa fasi, mālō. Tā mai ʻa fasi ʻo Nuku Penisoni, ko e fāmili. Ko ia mei he ʻEiki kuo maʻu ai pē ka hoko atu ai. Mālie, mālie, mālō e tauʻolunga. Mālō e ʻofa. ʻIo, ko ia. Mālie. Mālie, mālie. pē ke tau longa e kāingalotu pē ko eni ʻo Nuku pea mo Mele. Ko e fineʻeiki Palesiteni, pea mo e kāinga mo ia mei he ʻEiki. Mālō, kole ke u hūfanga he tala fakatapu kuo ʻosi hono aofaki. Ko e hoko atu pē eni he taʻonunga ko eni. Ka ko e konga eni ia ʻoku kau ki ai ʻa e fineʻeiki Palesiteni ʻa e Kolisi Tutuku, Mele Suipi Lātū mo hono fāmili. Pea mo e toenga kāingalotu ʻApuku-Mue mei he ʻEiki. Ko e tuʻu pē ʻa Nuku ia ko e kiʻi fakamāfana pē, ka ko e taimi eni ia ʻo e siasi fakakātoa, pea mo e fineʻeiki Palesiteni mau kei kau fakataha pē mo ia. Ko e kiʻi finemotuʻa tauʻolunga, ko e ʻofefine pē ia ʻemau setuata lahi. Pea ko hono tekiteki, ʻe toki tala atu pē, ʻe lau paʻanga ke mālie, ʻe toki hoko atu. Tāvea, ʻoku faingamālie au pea ke tā mai pē. Tāvea Kaufasi, tau hoko atu. Ko ia pē ʻEiki. Hoko atu ko e ʻEiki. Manu ne tonu, ko e taimi. Mālie, mālie. Mālie, mālie, mālie. Ko e tauʻolunga eni kuo aʻu mai ke tau tauʻolunga fakaava, ki he papaʻi. Naʻe feʻunga mo e paʻanga ʻe 3000. 3000. Mālō, mālō, mālō ni paʻanga, mālō mo e tauʻolunga. Henderson-i, Henderson-i, naʻe 1290, toe pē kiʻi tola ʻe 10. Mālō, Henderson-i. Henderson-i, toe pē tola ʻe 10. ʻIa. Tau ʻalu pē ki he fika. Papakula ni tau aʻu ki ai. Papakula, faingamālie. ʻO hoko mai e moutolu mou maʻu. TJ, tuku mai e siasi ʻo Tahuhu pea hoko Papakula. Fakamolemole, mou kiʻi tulituli mai pē ki he fakahokohoko kuo ʻoatu. Tuku eni ʻiku mou haʻu kotoa ke ko e ʻilo pē te u fēfē. Fakamolemole atu, te tau ʻosi pē he ʻosi 10 pea mei he 4. Mālō. Te u kole ke u hūfanga he fakatapu kae ʻatā kiate au ke kiʻi fakalea atu he tauʻolunga ʻo Tahuhu. ʻE Kolisi Tutuku, Maelifi mo Siuʻilikutapu. Ko e uike eni ʻoku fakamanatu ai ʻa e uike lalotonga ʻo e uike ni. Pea ko e kiʻi kaunanga ʻi muʻa te ne fakafofongaʻi ai ʻa e hula fakalalotongá. Pea ko e hili ko ia, pea toki fai mai leva he ongo kiʻi valevale mui ʻa e pasa ʻo Tahuhu. ʻOfa, mālō. Mālō Samoa. Mālō, mālō, Mafi. Kua ʻapi hoʻo kakana mei te ao, mekameka natula ʻo te ipu kelea. Kua kolonaʻia koe ʻi te tiare ruperupe ʻo te ao. ʻE pulotu ʻe ʻAliki, ʻai ni ʻoki koe ʻi loto ʻi toʻo kānea ʻe puleʻanga ʻo te ao. ʻE tū Mālō ia, mālō, mālō Mafukomo, mālō ki he taimi ni ke tau mai. Ko hono fakalea e fai ko ia. ʻAi ke ko hono ko e ka ko. Mālō, mālō, DJ, kamata mai kiate au, kamata mai kiate au. Tā mai e tauʻolunga ʻo Tahuhu, tau hoko atu eni ki he tauʻolunga ʻo Tahuhu. Fakamolemole atu. Kuo tai ʻetau taimi. Tauʻolunga ʻa e Siasi ʻo Ōtāhuhu, ko koe pē ʻi he Uēsiliana, Metotisi, kau ki Ōtāhuhu, ʻoku taimi. Mālie, mālie. Mālie. Mālie, mālie, Papakula, Papakula pē ka mālie. Ko e ua ia. Mālie, mālie. Mālie, mālie, Fakamālō atu ki Ōtāhuhu. Ke tau mo koutou ʻoku mou lava mai, fakamālō lahi atu. Mālō ʻaupito ʻa e siʻi tauʻolunga. Mālō, mālō. Mālō ʻaupito. Te tau hoko atu ki Papakula, pea mei he tuʻa ʻo Papakula, ʻe hoko mai ʻa Manurewa. Mālō. Ko e kole pē muʻa ke u hūfanga he tala fakatapu kotoa pē kuo ʻosi hono aofaki. Kae ʻatā muʻa ke fai ha kiʻi lavelave atu ki he tauʻolunga ko eni. ʻOku ou kole fakamolemole pē ki he mātanga. Lea fakataha pē he houa ko eni mo e kaveinga ʻo e taʻu ʻoku tau lolotonga fononga ai. Ko e ʻOtua ʻo e ʻamanakiʻanga ʻoku hā ia Papakura he houa ko eni. Ko e kiʻi faiʻanga lotu ko eni, ko e taʻu naʻe 15. ʻEne unga pē mo toitoi ʻi Tokaimaʻananga. Ka ko e houa ko eni, fiefia Papakura, Tokaimaʻananga, fakamālō lahi atu. Ko e kāsete pē eni, ke tokoni atu pē kia kimoutolu. Manatua ʻoku mau kei fakamalumalu pē ʻiate kimoutolu, ka ko e fiefia pē eni ʻoku ʻikai ke toe lava ke taʻofi ʻa e fiefia he houa ko eni. Mālō, Papakura. Ka ko e kiʻi tauʻolunga eni, tokosiʻi fau, fehifehia vale. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa ʻe maʻu. Ko e fiefia pē mo e fakafetaʻi ʻo e houa ko eni. He aʻusia ʻe Papakura ʻa e ʻuluaki taʻu ʻoku nau fakaʻilongaʻi ai e Kolisi Malefihi mo Tisiliki Tapu he houa ko eni. Mālō atu, fakamālō lahi atu. Mālō Papakura. Tā mai tau fasi DJ. Mālie, mālie. Lau tokua ko Feuluni ko e fefine ko Pohua. Mālō, Faifekau. Ko Popo, ko Pia Manamana. Ka toki fai ni fakamoa. Ko e ʻū fefine ni. Mālō, ko e tēvolo fakapotopotoʻi. Ei, luku ko e meʻa ko e tofi Papakura, ko e fefine. Hala tā hele hono founga. Hala haʻa nofu hono ʻevaʻanga. Hala puna lei hono lakaʻanga. Ko hono nofoʻanga ko e fuʻu ʻana ʻi Vao. ʻOku ne kumi he taha ke na pō fakahala. Mālie. Ko e tēvolo ni ko e heʻanga. Manuleua, Manuleua, ʻoku hoko mai eni. Mālie Manuleua. Ui. Manuleua, ʻoku hoko mai ke vave. Holo pē hoʻomou meʻa pea puipui ange hē pea mo houʻeiki. Kae ʻatā ke fakahoko atu ʻa e kiʻi fakafiefia ko eni. Ko e kiʻi tauʻolunga ko eni, ko e tauʻolunga ia ʻa e Siasi Metotisi ʻo Manurewa. Pea ʻi he Siasi Metotisi ʻo Manurewa, ʻoku ʻi ai ʻenau filosofia, pea mo ʻenau ʻānau melie. Pea ko ʻenau ʻānau melie, ko e ʻamanaki lelei. Ko e meʻa kotoa pē ʻoku fai mei he tisiliki ko eni, ʻoku ʻi ai e ʻamanaki, ko e ʻosi ko eni, pea tau maʻu e puleʻanga ʻo e langi. Ko e taʻahine tauʻolunga pē Siasi ʻo Manurewa, ko e Tatiana Tafuna, ko e ʻofefine ia ʻo e faifekau ʻo e kiʻi tisiliki ko ʻAmanaki Lelei. Pea ko e tauʻolunga ko eni, ʻoku ʻi ai pē ʻa hono kiʻi ʻānau melie. Ko e tauʻolunga ko ē, ko e fasi ko ē tauʻolungaʻi atu he kiʻi fefine ko eni, pea ko e tauʻolunga ko eni ʻoku ui pē ko e ʻānau melie ki he 60. Ko e fasi ia ʻo e taʻahine faiako, naʻa ne faiako ʻi he Kolisi Maliefine Siuʻatapu. Pea ko e taha pē eni ʻo hono ngaahi mokopuna, ʻoku ne fakaʻamu ke ne hanga ʻo hakaʻi mo tauʻolungaʻi. Tala moʻoni, taʻahine tukulalo. Pea ko e kole atu heni, tokotaha kotoa pē ʻoku ʻi he Siasi ʻo Manurewa, pe ko e tisiliki ʻo ʻAmanaki Lelei, meʻa mai ki loto. Pe ko e tokotaha kotoa pē ʻi he 60, naʻa ke ako he Kolisi Siuʻatapu ʻi he 60, ko e tauʻolunga ko eni ko e ʻānau melie ki he 60. Ko e fasi ia ʻo e taʻahine faiako ʻo e taʻu ko ia. Mālō, mālō ʻaupito, kae mālō, mālō Meleane, ko e fefine faiako pē. ʻIo. ʻIkai ke mei pehē ʻa Lolohea ka ʻoku poto pē ka ko e ngāue ʻa Meleane. Ko ia ko e tauʻolunga eni kāinga lotu ʻo Manurewa. Pea ko ʻene ʻosi pē ʻa Manurewa teuteu mai e fasi lahi ki he Kolisi Tutuku ʻo Toloa. Tā mai ʻetau fasi, tau hoko atu DJ. Mālie, mālie. Sai, ko Lasa ia ʻoku tuʻu taʻepau maʻu pē he taimi ni. Mālōlō ʻaupito ʻa Pelenitesi ki mui ʻaupito ʻa Lasa, ē. Tā mai ʻetau fasi lahi, teuteu mai ʻetau fasi lahi, te tau hoko atu ki Toloa. Toloa, ko hoʻomou taimi eni. ʻE ʻi he tuʻa ʻa Palasa, pea hoko mai ʻa Moʻunga Heamoni Sautata ʻi he tuʻa ʻo Palasa. Fakatulou atu. Kole pē ke u hūfanga atu ʻi he ngaahi tala fakatapu kotoa pē kuo tala mo kāpui ʻe he pangai ko eni ʻo e lotu, mo e ako. Kae ʻatā ke fakahoko atu ai e kiʻi fiefia ko eni mo e māfana ko eni ki he Palesiteni ʻo e Kolisi Tutuku, kae pehē ki he malanga fakaʻeiki ʻo e ʻaho ni. ʻOku ʻi heni pea mo e Sekelitali Lahi ko ia ʻo e Kolisi Tutuku, Kolisi ko Tupou. Kae pehē foki ki he Tokoni Tauhi Paʻanga, Faifekau Potofili. Ke fai ai e kiʻi tālunga ko eni. Ko e poupou atu pē ki he langa ngāue Palesiteni kae ʻumaʻā foki ʻa e kau Kolisi Tutuku ko ia Falefihi Sinikutapu. ʻOku ʻikai ke mau maʻu ha meʻa, ka ko ʻemau ʻi heni pē ke fakahā atu pē, fakahoko atu pē ʻa ʻemau fiefia mo e poupou ʻi he loto ʻoku hangamālie ʻi he langa ngāue kotoa pē. Ko ia ʻe fakahoko atu e kiʻi fiefia ko eni ke kole. Ko e taʻahine tālunga ki he finemotuʻa ko ia ko e ʻofefine lahi pē Sekelitali, ke ne fakakakato atu ʻa e tālunga ko ē ʻaho ni, pea ko ʻemau fasi, ko e fasi lahi pē. Ke taʻe pē fasi lahi, ke fai ʻaki e māfana ko eni, leveleva fakahoha ka ʻoku tatau atu. Mālō, mālō Tangataʻeiki Faifekau. DJ, tuku mai e fasi lahi. Pea teʻeki ai ke tā e fasi lahi, ʻoku ou fakahoko atu e tālunga ʻe ua ko eni naʻe ʻosi. Tālunga ko ē fāmili ʻo Nuku Penisoni, naʻe 1350. Tālunga ʻa e siasi ko Moia mei he ʻEiki, 3400. Fakatahaʻi ia 4750. Moia mei he ʻEiki, te u ʻoatu hoʻomou faingamālie, ʻe feingaʻi hake ke 5000, ē? Te u ʻoatu hoʻomou faingamālie. Tālunga eni ʻa e Kolisi Tutuku ʻo Toloa. Ko koe pē naʻa ke ako ʻi Toloa, ʻave ʻumu ki Toloa, ngāue moʻua lahi taha ʻi Toloa, ko ʻetau taimi eni. Toʻo hake hoʻomou uāleti, feingaʻi ke lata he 4750. Mālie, mālie. ʻIo. fānau, kimoutolu kotoa pē mou fai e tokoni ko eni. Sautātā Moʻunga Heamoni, ko eni ʻoku nau tuʻu ʻoku tafaʻaki tohema. Sautātā Moʻunga Heamoni, ko eni ʻoku nau tuʻu ʻoku tafaʻaki tohema. Ko homou taimi eni. Siasi Sautātā ʻo Manu Uelingatoni. ʻOku ʻi ai e kiʻi kole atu heni, naʻe ʻi ai e telefoni ki Tamaifi ʻi Saione, naʻe tō ai. Ko e iPhone. Fakamolemole kapau ʻoku ʻi ai ha taha ʻoku fiemaʻu. Don't drop the oil. Naʻa vaivai ʻoku mou hanga ʻo toʻo atu ʻo faʻo ʻo mou tō. Kapau ʻoku ʻi ai koe, fakamolemole fakafoki mai. Fakataha mo e kiʻi kī ko eni ʻiate au pē mo ia. Fakataha ki he mole, pea ke lava mai ʻo ʻoatu. Mālō. Moʻunga Heamoni, Sautātā, Manu Uelingatoni. Kole ke fai mai tapu. Ua ki kau atu ki tau nga koe, kāingalotu Moʻunga Heamoni. Sētuata, Kiu Tatafu, pea mo e kāingalotu ko eni. Fiefia ke kau mai, ko e mālale ʻa hoʻo palesiteni. Kau mai, ko e kau pule, ko e konga malanga ʻi he ʻaho ni. Leveleva ka mau hoko atu. Mālō. Mālō. Mālō, fakamālō lahi ki he feinga. Tā mai ʻenau fasi DJ. Teu. Fū. Olo pē ʻa e hau ʻatea. ʻO hataka ʻi he kātoanga. Tuku pē ʻa e kano lotoʻā mo e fale fakakau tangata. Mo e fale fakakau tangata. Mālie, mālie. Fakamālō lahi atu. Mālō e tauʻolunga. Teuteu mai he taimi ni ʻa e tauʻolunga ʻa e Sāʻutātā ʻo ʻOtala, ʻa e Siasi Metotisi ʻo ʻOtala, Tokaimaʻananga. Pea lolotonga ʻetau tali ko ia, ko e tauʻolunga ko ena ʻoku haʻu ko ē, ʻoku fakahela pē ʻetau palasa. Ko fē, fakamolemole atu. Ko Soma mo fasi ke DJ. ʻE DJ, DJ, fakamolemole atu naʻa tau kē. Tuku ai leva ke haʻu ʻa Kuini Sālote, siʻisiʻi ʻenau kātaki. Pea kuo haʻu ʻa Kuini Sālote, kuo nau haʻu nautolu mo e mano. Tau hoko atu leva ki he tauʻolunga ʻa Kuini Sālote, ē? Fakatulou atu. Pea ʻalu pē ʻo mou meʻa, kau tangataʻeiki faifekau. Kae tuku muʻa ke puke faingamālie ko eni ke fakakakato ai ʻa e tauʻolunga mei he Kolisi ko Kuini Sālote. Kau tangataʻeiki faifekau, ʻamusia kimoutolu Kolisi ko Tupou, Siuʻiliki, Tapu mo Pilolevu, Tāufaʻāhau, Mailefihi, ʻoku taha pē homou kolisi tutuku. Ko Kuini Sālote tala e kuini, ʻoku fā e kolisi tutuku. Kolisi tutuku ko eni, ʻoku fetuʻutuʻuaki ki Tonga. Kolisi tutuku ʻa Tuʻi Papai. Kolisi tutuku ʻa Upper Room. Kolisi tutuku ʻa Siasi Fakatahataha naʻe toki fokotuʻu he māhina ʻe ua kuo ʻosi. Ko ia ko hono fakakātoa, ko koe pē taʻe ke ako ʻi Kuini Sā. ʻOua naʻa pehē ʻoku puli ʻa taha ʻo ni, leva e malanga kau tatau atu. Mālō Palasa. Next time, mou haʻu tahataha pē ke lahi e senita Mailefihi mo e senita Tupou, ē. Ka ko e ʻaho ni te mou fakataha pē. DJ, tā mai e fasi ʻa Kuini Sālote. Mālie Kuini Sālote. Ke tokoni ki he siʻi fānau ako ʻi Vavaʻu. Mālō ʻaupito, fakamālō lahi atu. Tau hoko eni ki he tauʻolunga ʻa e Sāʻutātā ʻo ʻOtala. Fakatulou atu. Tapu ki he Tonga Māfaki ʻo hotau lotolotonga. Tapu ki he Faifekau Pule Vahefonua, ʻAna Kolo Fakalaumālie ʻo e ʻaho ni. Tapu ki he Fineʻeiki Palesiteni Kolisi Tutuku, mo e houʻeiki Kolisi Tutuku, Mailefihi mo Siuʻilikutapu. Tapu atu Ngafi ʻo Ketisemani. Hūfanga atu talamalu e fonua mo e lotu. ʻAtā mo ko e faingamālie ko eni, fakafofonga atu ʻa e houʻeiki Kolisi Tutuku ʻo e lotu fale ʻo e Siasi ʻo e Melino, pea mei he falelotu ko Mavava ki he ʻOtua. Ongona e tala fatongia, ʻoku fakalea mai ʻe Potuihuo Tevita Tuva Takataka. Setuata, fakaongo mei he tala fatongia ʻo e ʻaho ni. Ke fakamanatu, ko e Kolisi ko Tupou mo Kuini Sālote, ko e kolisi pē ia ʻa Tonga. Ko Tāufaʻāhau mo Pilolevu, ko e meʻa pē ia ʻa Haʻapai. Ko Mailefihi mo Siuʻilikutapu, ko e meʻa pē ia ʻa Vavaʻu. Ko Tanga Potuihuo, meʻa ena ʻoku ou lama. Ko Mailefihi mo Siuʻilikutapu, ko e koloa ia ʻa e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga. Pea ʻoku ʻi heni ʻa e tangataʻeiki faifekau, ʻoku ne poaki mai. ʻAtonai Sasiale, ʻoku ʻi ai pē kiʻi fatongia ʻoku femoʻuekina ki ai. Heni ai ʻa Tevita Tuva Takataka, Semi Pōmāmaliu, Senitila Tonga, mo e kau houʻeiki Kolisi Tutuku. Muimui mai ʻi he houʻeiki ʻo e Siasi Falelala Liu, Siasi ʻo e Melino pea mo e falelotu ko Mavava ki he ʻOtua, ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ʻe moʻua. Fakaʻilongaʻi ʻaki ʻa e ʻofa kuo fai ʻe he ʻOtua, taʻu ʻeni ʻe taha mālō, tau aʻusia ʻa e ʻaho ni. Fakamolemole atu MC. ʻE fakakaukau pē ke ma tauʻolunga taha mei ʻOtala. Ka ko ma loto taha pē mo e tangataʻeiki faifekau mo e setuata, kāingalotu ʻo Tokaimaʻananga. Ke ʻuluaki kamata au, kae toki fakatētē ia. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa ʻe moʻua. Taʻahine tauʻolunga, ko e mokopuna pē ia ʻo Tevita Tuva Takataka. Tekiteki ʻo e tauʻolunga paʻanga. Ko e ʻatā meʻa ʻatā homau fasi ka fai ʻa e fiefia. Mālō ʻaupito. Mālō, fakamālō lahi ki he setuata. Tā mai ʻetau fasi. Ko e taha ena kau paionia ʻa e motuʻa Kolisi Mailefihi mo Siuʻilikutapu. Mei he aʻu mai ki he ʻaho fakakoloa. Tuva Takataka. atu pea mālō e ʻofa. Te u lea mai ʻetau tauʻatāina hoko, tau kiʻi fakamolemole. Te tau kiʻi lepa hē ka tau hiki ʻi tauʻolunga, ngaahi tauʻolunga māfana. Laʻe tamaioʻeiki heni ko ʻIsileli Faletau, ʻikai ke pule ha taha ki ai. Ne siʻi lava mai, loto lelei ke fai heni ki tauʻolunga. ʻOku ʻi heni mo e tangataʻeiki toketā, siʻi loto lelei ke fai heni tauʻolunga. Pea ʻoku ou fakaʻamu pē ʻe kau Kolisi Tutuku. Tauange ko ha kiʻi faingamālie ʻo kinautolu ko eni ʻoku nau siʻi tokanga mai, ka te tau hoko leva ki ʻOtala Parish, ka te tau ʻoange leva faingamālie ki he ongo tauʻolunga māfana ʻe ua ko eni, ke na teuteu mai. Lolotonga ko ia ka u fakahoko atu e ola e tauʻolunga kuo aʻu mai. Ko e Siasi ko ʻOtāhuhu. Tauʻolunga e kāingalotu ʻo ʻOtāhuhu, 1555. ʻOtāhuhu, toe pē paʻanga ʻe 45. ʻOua ʻe ʻalu ke mutu kū pehē ʻetau meʻa. Toe pē kiʻi paʻanga ʻe 45. Ko Papakula, 1785. 1785 Papakula, toe pē tola ʻe 15. ʻOua te ke ʻai ke ʻova ai, he ka ʻova ai te u toe ʻalu ke fika hoko mai. Manurewa, 1740. Manurewa, feinga mai ki 60. Ko e tauʻolunga ko ē ʻa Toloa, 1455. Ko e fekau, ko e Palesiteni, feinga mai 45 ko eni ke maʻu, ē. Ko ia, tau hoko atu leva ki he Parish ʻa ʻOtala. Kole fakamolemole atu. Te u fakatau muʻa he talamole fakamolemole mo e lotu. Fakaʻapaʻapa lahi atu ki he kau Kolisi Tutuku kotoa pē, Kolisi Metotisi Tapu. Ki he kau taulaʻeiki, kau mālōlō ʻi he pangai ʻo ʻilo ʻi he hoʻatā ni. Ka tau mo e fakamālō ko eni pea mo e Siasi ʻo Tongaimananga. Ke tau fakakakato atu ʻa e tauʻolunga ʻo e hoʻatā ni, ʻoku ou tala mai ʻofa ʻa e fakapule ʻo Tongaimananga. Mai Kolisi Tutuku kotoa pē, ʻa e Kolisi Metotisi Tapu, ʻofa atu kimoutolu kātoa, ʻa e tā mafasi ki teke. Mālō, fakamālō ki he Setuata Lahi ʻo ʻOtala. Fakamolemole atu. Maʻu hala pē ke toko ua. Parish ʻo ʻOtala. Mālie, mālie. fakamālō atu ki he kāingalotu ʻa Tokaimaʻananga. Ko ʻetau hoko ki he tauʻolunga ʻIsileli Faletau. ʻIsileli. Fakatulou atu ka kiʻi hū fakavavevave atu pē. Pea kapau pē ʻe fuʻu lōloa, mou manatuʻi ko ʻeku ʻankole ʻoku MC. Ko e kole fakamolemole atu, kau kolisi tutuku. Ko e kiʻi motuʻa pē naʻa ku tamai ʻaki naʻe toki ʻatā pē mei falemahaki. Siʻi tangutu pē ʻi mui pea māfana. ʻOhovale au ʻene ui mai ke u haʻu ʻo siʻi fakahoko ʻene tauʻolunga. ʻIsileli Faletau, ko ʻene manatu melie pē ki hono tuofefine ko Fifita Faletau, Tupou, mali ki Tukulalo, naʻe taki he kolisi mo nautolu kātoa naʻa nau ʻi ai. ʻOua te mou sio mai moutolu ka au Faletau kātoa, poto ko au pē poto taha, sai ke tau ʻi. Mou kātaki fakamolemole, ʻoku ʻikai ha meʻa ʻi Vavaʻu ko e fakamātoato. Ko e fakakata pē koloa ʻetau fiefia, ʻoku pehē pē ʻa Mailefihi ia. ʻOku ou kole atu kia ʻIsileli Faletau fakamolemole. Ka ke mālō ʻaupito ʻa e manatu ʻofa ki he kolisi ko eni ke ke lava mai mo e kiʻi fāmili. ʻOku ou hao ai pē ʻa moutolu. Tānaki atu pē ki he tauʻolunga ʻe Sau Tata Tuʻinga Papai. Naʻe kātaki pē Tuʻinga Papai, naʻe siʻi toki māfana hake pē ia, naʻe ʻikai ke ne ʻiloʻi ia ʻe ia. Ka kuo loto vela ai pē. Kole atu DJ, fakamolemole, taaʻi mai e fasi ʻo e kau ola, kau Faletau, Visa he ko ena ʻi te mālō ʻaupito. Mālō. Fakamolemole atu, ʻOtu Motulalo, ʻAlo ʻi Talau, Loto Neiafu, ko au pē te u fai e tauʻolunga talu ʻeku tupu ko siʻeku tauʻolunga ē, mālō. Mālō, fakamālō atu, mālō. ʻIkai puli ha taha e tangata ko eni ʻoku luelue mai ko eni. Pea naʻe tele hono kava te ke ʻilo lelei ʻa ʻIsileli Faletau, ʻInisipēkita Polisi mālōlō ē. Mālō pē muʻa siʻi maʻu sēniti mo e fakakakato siʻo fatongia, kae pē manatu ʻofa ki he kolisi. Mo e lelei ʻa e kau fanongo ki ai, mālō pē ʻofa ʻa e ʻOtua, tau toe aʻusia ʻa e fakakoloa ko ē. Fakamālō lahi atu, te tau hoko atu ki he tauʻolunga ʻa e toketā. Tauʻolunga ʻa e toketā. Ko e tauʻolunga fakaʻosi pē te u pule ki ai, ko ʻetau tauʻolunga tāpuni. Ko ʻetau tauʻolunga tāpuni ʻe fai ʻi Niulini. ʻI he ʻosi pē tauʻolunga ʻa e toketā, ʻe hoko mai ai e tauʻolunga ʻa e fefine ko eni ʻoku siʻisiʻi tuʻa atu. Pea hoko mai ʻa Cleanliness, ko Epsom, Ponsonby, Dominion, ko ʻetau lava ia. ʻE kei maʻu pē ʻetau taimi, ʻo 10 mei he 4. Holo pē muʻa e matanga, feohiʻanga. He kuo mou fakaʻofoʻofa e fakaʻeiʻeiki lahi ʻa e feohiʻanga e houa. Kae toʻo e kiʻi faingamālie ko eni ke u kole atu ki he kōmiti, pea pehē ki he tangata malanga, pea mo e, ʻoku ʻi ai e māfana, tuku loto, ʻe ʻesi mo e longolongo folau. ʻOku ʻi ai e kiʻi motuʻa ai, ʻoku kau ia he kau laini muʻa, hono ʻave he malaʻe ako, ko e toketā, ko Toketā Vili Fuaʻaho. ʻOku ʻi ai pē ʻofa loto, mo e manatu loto he ʻikai ngalo. Naʻe tā fakaʻingoʻingo hoku uho, he Mailefihi mo Siulikutapu. Faifai atu e kiʻi fakafiefia ko eni, kātaki pē, he ko ʻeku lele mai mo e kiʻi fakafiefia mei Haʻalefo, kapau ʻe ʻikai ke mālō. ʻIo, fakamālō atu. Kolohea. ʻE tupu mai kilukilua ʻo Maʻananga. Talonga ʻa e kāinga, ʻa e Foihea, pea mo e Toketā. Tuku ke mafua, tuku ke ʻatā, ke uhu ʻa Lela ʻete fiefia. Mafuli e kaniva hoko kuonga, ngutungutu ai e loto ni he houngaʻia. Mālō ke mau sēniti. Mālō ke ngaahi tauʻolunga ʻoku ʻosia ʻo tokoni ai. Isa e malama, ʻe fā e tala fononga. Hala taukei ʻo e taimi tuʻunga. Fai laki teli ʻo e lea motuʻa. Kuo laisia ʻo moʻui ʻaonga. Kei lala piki pea vela vai tuʻilua. Loto sisi kau leva ke taʻengata. Tuku mai ʻeku ʻofa, kakavaka ʻeku manatu. ʻI he ʻesi kolongolo mo folau ka hau mo moto maotea. Ka tuʻoka, mafoa ʻa e anga. Lote he vai, ko mokosia mo ʻatā. Fakalavetala he ʻutu laʻaina. ʻO toʻo fatu pē ʻi nofoʻa. Tau hoko atu ki he tauʻolunga ko eni ʻa loto fale ia. ʻOku ʻatā ai ke hoko atu ai ʻa Cleanliness, Ponsonby, Dominion, pea mo e Siasi Fakatahataha. ʻA eni ʻoku taki ai ʻa uitou ko eni ʻoku lue tangata ʻi loto, ʻa eni ko ʻIlaise Mataele. Fakatulou atu. Kole pē ke u hūfanga he ngaahi fakatapu kotoa pē kuo ʻosi hono aofaki, ʻatā muʻa kiate au ke fakahoko atu ʻa e kiʻi tauʻolunga ʻa loto fale ia. ʻOku ou tuʻu ke fakafofonga mo e fakafetaʻi ki he ʻEiki ʻi he ʻaho ko eni, ke u fakafofonga atu e houʻeiki ʻo loto fale ia, Sisilia ʻAte Tuihaʻangana ʻoku ne ʻi heni. Kae ʻumaʻā foki ʻemau faifekau pule Siosifa Pole. Kae ʻumaʻā mo e kau fononga mo e kau faifekau mālōlō ʻo loto fale ia. Koeʻuhi he ko ʻemau ngāue ko ē ʻoku fai ʻi loto fale ia, ʻoku ʻikai ke lau fonua, ʻoku ʻikai ke lau siʻi, ʻoku ʻikai ke lau lahi, ʻoku ʻikai ke lau kolisi. Ko ʻene fai pē ha ngāue ʻa e siasi, hala kotoa ʻa loto fale ia ʻo tokoniʻi siʻomau vaivai he ʻoku ʻikai ke mau tokolahi. Ko ia meʻa ʻi heni ʻemau houʻeiki Sisilia ʻAte Tuihaʻangana. Ko e kiʻi fasi ko ē ʻoku fai mo e kiʻi tauʻolunga, MC, fakamolemole atu. ʻOku fakahekeheka mai ai ʻa e fakamanatu siʻemau tō tau ʻi he taʻu kuo ʻosi, siʻi Manu, siʻi Sēmisi Manu, mei he ʻotu motu lalo Vavaʻu Lahi. Fakafetaʻi ki he ʻEiki ʻemau maʻu ha tangata hangē ko Sēmisi pea ʻikai ngalo ia. Neongo e siʻisiʻi e taimi kae fai pē hono fakafetaʻia ki he ʻEiki. Maʻu tangata hangē ko Sēmisi Manu. Ko ʻene kiʻi ʻofefine pē eni, ʻa eni ʻoku ne siʻi fai mai e tauʻolunga. Mo tāmateʻi atu ai pē siʻi hingoa ʻo Sēmisi Manu he ʻaho ni. Koeʻuhi kuo ne tō tau he fononga. Ko e teiteki mo e kiʻi ʻofa ʻoku fai ʻe loto fale ia kātoa mo ʻemau kolisi tutuku ko ē mei Vavaʻu. Tola ʻe 4000. Fakafetaʻi ki he ʻEiki ʻene ʻofa mai ki he kāingalotu ko eni vaivai, kae tokoniʻi mai he fuʻu siasi lahi. Tuʻaʻeiki, ʻofa atu. Tā mai kau fasi. Fakamālō lahi ki he ʻofefine ʻo Sēmisi. Mālō ʻaupito, pehē ki he siʻi hoa Sēmisi, mo e kau fefine ʻo loto fale ia. Ko e laveʻi pē ʻoku mou fiefia pē he kuo fai kimoutolu ke ʻoua naʻa tō ha taha. Fakamālō lahi atu. Ko e ʻosi ko eni te tau hoko ki cleanliness. Pea ko cleanliness ia ha fasi pē DJ, he ko e kau meʻa pē ʻoku nau pehē pē nautolu. Te u fakahoko atu e taʻalunga ko eni kuo aʻu mai. Ko e taʻalunga ko ē ʻa Toloa, naʻa ku kiʻi pau atu foki, paʻanga ʻe 45. Te u ʻomai ʻe Toloa e paʻanga 50 fakakātoa ki heʻenau taʻalunga, 1505. Ko Manuleua naʻe 1740, te u ʻomai ʻe Manuleua e 60, toe hake ʻenau taʻalunga ʻo 1800. Fakamālō lahi atu. Ko Moʻunga Heamoni, ʻa e Saʻu Tātā, naʻe feʻunga ʻenau taʻalunga mo e paʻanga ʻe 1645. 1645, Moʻunga Heamoni, toe pē kiʻi paʻanga ʻe 55. Toe pē kiʻi paʻanga ʻe 55. Saʻu Tātā ʻo ʻOtala, ko ʻenau taʻalunga naʻe 3305. Mou hao moutolu. 3305. Kuini Sālote, 1525. Fuʻu tokolahi kovi moutolu. ʻE soli atu. Kuini Sālote, fakamolemole atu. Feingaʻi mai ki 75, feingaʻi mai he aʻu pē. Tokaimānanga, 1340. Ko e setuata foʻou ko eni ʻo Tokaimānanga, feingaʻi mai ki 360 ko eni ke aʻu ki he 14. Ko e taʻalunga ko ē ʻa ʻIsileli Faletau, naʻe 1465. ʻIsi, kapau ʻoku kei ʻi hena, toe pē tola ʻe 35. Ko e ʻū taʻalunga ē mo e meʻaʻofa kuo aʻu mai ki heʻetau tēpile. Cleanliness, cleanliness, kominioni. ʻOsi pē ko ia, ko kimoutolu ʻoku toe ki mui, naʻa ku kole atu foki ke ʻosi 10 pē. Te u ʻoatu hoʻomou faingamālie ke tā ke aʻu ʻi taʻalunga. Cleanliness. Te u fakatulou atu. Kae toe puke pē faingamālie ko eni ke fakafofonga atu e kiʻi taʻalunga ʻa Keleninesī. Kau taulaʻeiki, mou meʻa hake pē, ʻoku kē ʻa Keleninesī ia, ko e toko ua pē ʻoku lava mai pea mo au. Ka neongo ia, kau taulaʻeiki, ʻoku ʻikai ke mau lau lahi pe siʻi, ko e lava, ko ia pē, ʻoku mau fotu mai ko ia. Hangē ko e fakahohaʻa. Ko e kiʻi kolisi tutuku ko ē ʻi Keleninesī ʻoku toko ua pē. Ko Uenitā pē mo Soko. Pea ʻoku ou muimui mai ai pē mo ʻAna ke mahino pē kau faifekau ʻoku lelei taha pē ʻeku lotu ʻaku e toenga Keleninesī. Ka neongo ia, tā leva haʻamau fasi, ka tau ʻalu. Mālō Palasa, ʻoku ʻikai ko e kē, ko e movetevete. Mālō, Ernest. Fakamālō lahi atu. Mālō cleanliness. Teʻeki ke taʻofi ʻa tau ia e fasi kuo mo tuku mo ua. Ka neongo ia ko mo toe toko ua mai ko fakamālō lahi atu kiate kimoua. Ko e fefine ko eni ʻoku sītuʻa atu ko ē, ʻoku siʻi toki lava mai. Ko e ʻofefine ʻa Manisela Tonga. Ko Fifita ia ka tākai fala ia ki Haʻamoa. Ka ʻoku siʻi lava mai he ʻikai fai haʻane tauʻolunga. ʻE toki ʻomai mei he kau tauhi paʻanga e ola ʻo ʻene tuku meʻaʻofa ko e fakamanatu ʻa e tiuta lahi ka ko e tangataʻeiki faifekau ko ia ko Manisela Tonga. Naʻe tiuta lahi ʻa Manisela ʻi he 1976 ʻi he Kolisi ko Tupou. Pe ko ʻApe ko Mailefihi mo si. ʻIo ʻi Mailefihi. Ko e fakamanatu ko Manisela kuo aʻu mai ko e paʻanga ʻe 1000. Fakamālō lahi atu Fifita. Mālō ʻaupito. Ko Fifita foki ʻoku kau he siasi ʻo Muia mei ʻEiki. Fifita, next time haʻu ke tau meʻa fakakolisi tutuku ke tau haʻu ai pē heni, ē. Ka neongo ʻoku fakamālō lahi atu Fifita. Mālō ʻaupito e ʻofa. Mālō e tokoni. Tau hoko atu, toe pē tau kiʻi tauʻolunga ʻe tolu. Taha, ua, tolu, fā. Kominioni eni, pea ko koe ʻoku ʻi ai ho tauʻolunga, kau ai ʻa Ponsonby, kau ai, hangē au ko Epsom pē naʻe lava ʻanenai fakafofonga ʻa e toketā. Pea mo e tauʻolunga ko eni ʻa e tiuta mālōlō ko eni ko ʻIlaise Mataele. Pea ko koe pē ʻoku ʻi ai ho tauʻolunga haʻu. Haʻu ko ē ko e ʻosi 14 ko e tau mālōlō ia. Kominioni. Mālō ʻaupito MC, fakatulou atu ngaahi tala fakatapu kotoa pē, pea mo e haʻafanga ʻeiki. Ko e tauʻolunga eni ʻa Tominioni, pea ʻoku fakafofongaʻi atu ia ʻe he kiʻi finemui ko eni. Pea ʻoku ʻofa mai ʻa e Faifekau Pule, Maikolo Kilikiti, kae ʻumaʻā e kāingalotu ʻo Tominioni. Pea ʻoku kau ki ai pea mo e Sekelitali Lahi. ʻOku ʻi ai foki Palesiteni ʻa e Vaivai ʻi Tominioni, ko hono taʻu 90 tupu, ka ke u ʻilo ki hono 95 pe ko e taʻu fiha, ko Finehika Moniaki, ko e Tuʻanuku mo e Kolomotuʻa. Pea ʻomai pē hano ʻofa lahi kiate kimoutolu, pea kau e fānau ʻa e fineʻeiki ko eni ʻi he lele muʻa ʻi he kiʻi kolisi tutuku ʻa Tominioni mo Queensland. ʻO hangē ko ia ko e ʻaho ni, ʻoku fai ʻa e birthday ʻi Tominioni, ka ko kimautolu pē eni ʻoku lava mai ke fakafofongaʻi ʻa e mau kiʻi tauʻolunga. Mālō ʻaupito, kae taaʻi mai homau fasi. Mālō. Kau tukulalo, ko tukulalo ena. Mālō. Mālō, mālō Katalina. Tauʻolunga ia Tominioni. Tominioni ko e tukulalo. Mali, mali. he langi kuo tau, fau he pulonga ʻafio ʻa e hau, faiva ola mo faiva faʻu, ki Uaimea mo e Lepa ʻo Loʻau, kuo tataua e kau mo e lau, e tali e fetau, ia e hakatu, e tali e fetau. Ka ko e ʻilo ko e tali lelei pē siate koe. Toe pē tau miniti ʻe 5 ke tau tofu pē miniti ʻe 5 ʻo afe talanoa ʻe tolu ʻi loto koe. Ko ia te tau hoko atu ki he tau siasi fakatahataha. Ko e siasi fakatahataha taki mai ai ʻe Tiuta Mālōlō ʻo e Kolisi Mailefihi mo Siuʻilikutapu. ʻA eni ʻoku lolotonga meʻa mai lotoni. Laise. ʻAi ho teunga tauʻolunga ke mau siate ke ʻosi ʻo moʻua ko to tau ē. Tuku pē muʻa ke u hūfanga atu he fakatapu, kae fai atu ha kiʻi fakafiefia. Ka kimuʻa ia ʻoku ou fie fakahā atu hoku hingoa, ko hoku hingoa ʻuluaki ko ʻIlaise Taufalele, he ʻoku ʻasi ko ē he tohi hisitōlia ko ē ʻa e kolisi. Tohi moʻua kolisi. Tohi moʻua ko ē ʻi he Falekuki Feiʻumu. Pea ko hoku hingoa ʻanga ua ko ʻIlaise Taufalele Mataele. Pea ʻoku ou kole fakamolemole atu kau kolisi tutuku ki he kōmiti ko eni. ʻOku ou ʻalu maʻu pē ki he kōmiti ʻo ʻai honau kofi. Ko e ʻaho ni mou kātaki. Ko hoku hoa, ko e fuʻu kolisi tutuku. Hola lahi taha pē ko ē ofi ki loto Neiafu. Pea ʻikai ke siʻi manatua hono hingoa. Ka mahalo naʻe pehē pē foki ʻemau kōmiti ʻoku siʻi kei moʻui pē. Ko hoku hoa ko Taniela Mataele. Mei Taunga, ʻUtulei loto Neiafu. Ko e hoa eni ʻo Taniela. Pea ko Taniela, ʻoku ʻikai mahalo ke nau manatuʻi he ko e lisi ia mahalo ko ē ʻa e ngaahi moʻua, naʻe tuli mei ʻAtele, ʻo toki fakaʻosi ki Mailefihi. Pea ko ʻene siʻi mālōlō, ka ko hono hoa ʻofaʻanga eni. Ka kimui ia, ko e siasi fakatahataha, ʻoku ou tuʻu ʻo fakafofongaʻi. Ko au pē ʻoku ou ʻi heni mo hoku kiʻi tuongaʻane ko Siosaia Tei Taufalele, neongo ʻene kolisi mutu, ka ʻoku ma ʻi heni, ko ia ʻoku ou kole atu. Kapau ʻoku ke kau ki he siasi fakatahataha, kuo u ʻosi poaki ki he palesiteni, ke u fakafofonga pē au he tauʻolunga. Ka kimui ia, naʻa ku ʻi loto faleʻia, loto faleʻia, ko siʻi au pē ia. Naʻa ku toki ʻalu pē au ki siasi fakatahataha ka ko hoku mafu kei tuku pē ʻi loto faleʻia. Pea ko siʻeku faʻētangata ko eni kuo kamata. Ko hono ua, neongo ʻeku tokotaha, naʻe ʻi ai hoku kiʻi taimi he ngoue fāʻonelua, ʻi he ʻapiako Taputukulolo. Pea ʻoku ou fiefia pē he efiafi ni, neongo ʻeku tokotaha, fai foki ʻe aha tauʻolunga ia ʻa e Taputukulolo, ko ia kau Taputukulolo, mou kātaki tau siʻi teke au. Ko ʻeku tuʻu ki he kiʻi tuʻunga ko eni, ko e kiʻi hoko atu ko ē ki Taputukulolo. Ko ia, ko e tauʻolunga eni e siasi fakatahataha, mo ha taha mei Tukulalo, loto Neiafu, fakamanatu ai pē siʻoku hoa, tuʻa ʻofa ʻeiki atu. Mālō, meʻa ni ʻoku ui ko e tangi fai mei he ʻate. Meʻa hake ki loto taʻahine ʻIlaise. ʻIkai te ke tuēnoa koe. DJ, ha fasi pē mei he lolo ʻa Halaevalu. Mālie, mālie. Ua. Mālie, mālie. Mālie, mālie. Mālie, mālie. Mālō, fakamālō lahi atu maʻa kau ʻo e feʻunga pē ko e haʻu ki pule, ʻo e pule. Mālō ʻaupito, ko ʻetau toe pē ʻetau ua, pea tau taulunga tāpuni. Te tau ʻoange e faingamālie ko eni ki Ponsonby, muimui mai ʻa Waikato, pea tau taulunga tāpuni leva. Toe siʻi pē. Ponsonby. Tulou, tulou, tulou kau hao atu he MC. Talu ʻeku foki he taʻu kuo ʻosi mo ʻeku tala. Hoʻo tala ki he matanga ʻoku mae e fuʻu vaine. Pea u lele atu ai pea mo e tokoni palesiteni. Fakakaukau pe ko e hā e meʻa ʻe fai. Pea ma pehē ke ma ʻalu ki he tauhi ngoue. Kole ki ai ke ʻoua ʻe tāmateʻi. Kae tuku pē muʻa ke ma keli takai pea tau fetuku ki ai he ʻilo naʻe ʻi ai hano ola. Tala mai ʻe he tauhi ngoue. ʻAlu pē koe mo e tokoni palesiteni ʻo toe kiʻi tūʻulutuʻi ke moʻoni hoʻomo lotu. Koeʻuhi, kae lava ke ma ʻuiʻui e fuʻu vaine. Ko ia ko e kiʻi tauʻolunga eni ʻa e fuʻu vaine. Pea ko siʻoku kiʻi ʻuhiki eni ʻoku ne fai ʻemau tauʻolunga, fakamolemole atu, ko siʻene toki tauʻolunga ʻana eni. Ka ʻoku ʻikai toe ʻi ai ha taha ia ʻi Vainemonia ʻoku nau pāhia kinautolu he tauʻolunga. Ko ia ko e kole ki he DJ ke tā mai e fasi. Mālō ʻaupito. Mālō, mālō Ponsonby, mahalo mou toe foki mai mo ne lau e meʻa toe huke vaka ni, ē? Tau mālō fakafofonga atu ki he tauhi paʻanga, tokoni tauhi paʻanga, mālō ʻaupito. Tā mai fasi ʻa Ponsonby, tau hoko atu. Kāingalotu ʻo Vainemonia. Fakamālō lahi atu. Ko e taʻofi pē atu ia ke lava kakato ʻetau kātoanga. Ka haʻu e ambulance ka tau toe fakahela. Fakamālō lahi atu ki he fuʻu uaine. Mālō ʻaupito ʻetau ʻolunga. Toe pē ʻetau tauʻolunga ʻe ua. Ko e kau tangata mei Waikato, pea mo ʻetau tauʻolunga tāpuni. Teʻeki ai ke tau aʻu ki he tauʻolunga fakaʻosi, te u fakahoko atu ʻeku tauʻolunga ko eni kuo tau sītuʻa mei ai. Tauʻolunga ʻe Toketā Viliami Tapufoʻou Fuavao pea mo e kāinga pē mei ʻEpisomu. Feʻunga mo e paʻanga ʻe 1270. 1270. Fakamālō lahi atu. Ko Loto Faleʻia, kau ai mo e fakamanatu ko Sēmisi Manu, feʻunga mo e paʻanga ʻe 4450. 4450. Ko e ngaahi tauʻolunga ko ena ʻoku tukuhua atu ʻanenai, fakalava mai, Henderson, naʻa ʻoku lako mai ʻe 1300. Ko Manuleua, naʻa ʻoku lako mai ʻe 1800. Ko Moʻunga Heamoni Saʻutātā, feʻunga mo e paʻanga ʻe 1700. Tokaʻimananga, naʻa lako 1400. Pea ko e tauʻolunga ko ʻIsileli Faletau, naʻa lako 1500. Fakamālō lahi atu. Mālō ʻaupito e mau sēniti, fakamālō e tali ʻetau fakakata ʻoku fai. Kau tama mei Waikato. Kau tama mei Waikato, ʻoku tatau ia mo e tauʻolunga Pelenesi. Ko ha fasi pē ia. Pehē pē kau tama ia mei Waikato. Lolo Halaevalu, tuku mai DJ ha foʻi fasi mei ai. ʻIkai ke ʻai paʻanga Waikato ia. Tauʻolunga fiefia moutolu, mou siʻi hela mamaʻo mai, mou toe ō mai ʻo fai meʻatokoni. Fakatō mai ha koloa mo ha sēniti fakafetaʻi ki he ʻEiki. Waikato. Mālie, mālie. Kau ʻAmanaki, ko moutolu ʻoku sio mai siʻi fakaʻofa ʻa Waikato. ʻAi ka pehē ni nau paea mai. Ko tuku mai ko e tauʻolunga ko e paʻanga sai pē ia. Mālie, mālie, Waikato. Fakamālō lahi atu kau fefine ʻo e kātoanga. Mou ʻilo kapau ko au naʻa ku palesiteni, naʻa ku fakafoki atu e sēniti ke mou siʻi ʻutu ake ʻo mou foki. Ka ʻoku fiemaʻu ʻaupito ia he palesiteni mo ʻene kōmiti, ke tokoni ki heʻetau ngāue. Fakamālō lahi atu ki he kātoanga. Ko e tauʻolunga ko ia ʻa Hulimāʻoniʻoni pea mo Tokaimaʻananga. Tauʻolunga ʻa Tokaimaʻananga mo Hulimāʻoniʻoni naʻe feʻunga mo e paʻanga ʻe 3185. 3185. Toe pē paʻanga ʻe 15. ʻOku ou laha loto. Meʻa mai taimi ni kau mamata atu ki ai. Meʻa mai mo e 15 ke fakaaʻu ki he 3200. Tau aʻu mai eni ki he fakaʻosinga ʻetau ngāue. Ko ʻetau tauʻolunga tāpuni eni ʻi he houa ni. Faifekau, ke ne fakahoko atu. Mālō MC. Fakatulou atu ki he matangaʻeiki ni. Hono ʻikai maʻumaʻuluta mo tuʻutai ʻi he loto fale ʻo e siasi. Fakatapu mo fakatulou ki he taʻahine fuatapu ʻo e Kolisi Kuini Sālote, pea ka talanoa fale maama ʻoku kuini e kuini, kae meʻite mokopuna ʻeiki mo e taʻahine pilinisesi, ka ko e pataloni kuo pekia, Mele Siuʻilikutapu. Pea heʻikai te mau nofo maʻu, he mau fie poupou ki hoʻo maʻimoa. Fakaʻotua hake ke u fakafofongaʻi atu tangataʻeiki faifekau pule mo e fakamaʻunga kaveinga ʻo e malanga ʻo e ʻaho, ko e haʻu meʻaʻofa lelei taha maʻa e akoʻanga. Kau fakamoʻoni atu mei he tākanga tui ʻo Pulelaʻā, ka talanoa fua kolosi, ko e hulihuli poutuliki eni ʻoku taki ngāue ai ʻa Mafi Laungāue, kae ʻumaʻā Puatoka, Sione Uaine Moala mo nautolu e mātuʻa tangata. Kae fēfē tulafale ʻi he fiefia, Lata ʻi Lolo ʻo Vavaʻu Lelei, kae ʻumaʻā Taiamoni ʻAfemui, ʻAna Lose, pehē kia Matei Talovake, kae ʻumaʻā Fatai Luʻau. Ko e ongo tangataʻeiki setuatae, Tuineau Taliaʻuli kae ʻumaʻā Tuʻipulotu Vakalahi. Siʻona ongo hoa ʻofaʻanga, Alice Latai kae ʻumaʻā ʻia Smith, kae pehē foki ʻoku muimui mai e kāingalotu. Ke mahino ka talanoa Mafu Tēvita Takataka, naʻa ku fekalei atu ai ho pale pea u fanafana atu. ʻOku ake ʻeku manatu ho fofonga ki he tahi toa paionia mamahi ako ʻi Mailefihi mo Siuʻilikutapu. Ka ko e tangata ko George Langapakupu. Pea ʻoku ʻi heni ai e faiʻanga lotu ke fakamoʻoni ʻa e fakatuputupulangi hoʻo fānau tama ʻaonga. Pea ʻoku ʻi heni ʻa e palesiteni, faifekau kae ʻumaʻā sekelitali Kolisi ko Tupou. ʻE ngalo nai ʻafē ʻa e taʻu 2024 ʻi Pulelaʻā? Naʻa tau fakatētē tangata, tangata ʻi Lesieli Tonga, Pulelaʻā ē. Pea ka talanoa ki Kuini Sālote, ko e taʻu ai pē ko eni Pulelaʻā ai pē. Pea ʻoku mau fie fakaʻaliʻali ʻa homau mafu ko e lotu. Pea ka talanoa fale maama, moʻoni ʻa Sīsū, ko e kumi mai ʻi hoʻo kaveinga tangataʻeiki faifekau. Kumi, kole, tukituki. Pea ko e masiva, te mou feʻaʻau mo ia. Ko ia ʻa homau mafu, ko e Tonga ʻoku moʻunga ki hono loto. Feʻunga ʻa e tekiteki ʻa e kau mafu laungāue mo e kau kolisi tutuku mo e kāingalotu ʻo Pulilaʻā ke fakafofongaʻi ʻaki kātoa kimautolu mo e muʻa vaka ʻo e Siasi, Falemaama, Maʻimoa, Haʻamoeofu, Hulihuli, Kalaile, Sipi, kae ʻumaʻā Siu, pea mo e fāmili. Feʻunga e tekiteki ʻo e tauʻolunga, paʻanga ʻe 10,000. Pulilaʻā, mou tokangaʻi koā, ko e maha ko hotau kato. Tala atu, ko e tavi mo e mamana ʻa e ʻOtua ke fakafonu ha meʻa ʻoku vaivai maha. Tā leva e fasi DJ, kae fononga mai ʻa e kau tauʻolunga. Mālō. Mālō ki he faifekau. Mālō ʻaupito. Pulilaʻā, ko pule. Fakamālō lahi atu. DJ, tuku mai ha kiʻi fasi ʻe taha, ka tau fakaongo ai ki he kau tauhi paʻanga, ke fakakakato e ola ʻetau ngāue. Ko e ola eni ʻetau tauʻolunga ko ē naʻe toe ke fakahoko atu. Ko e tauʻolunga ko ē ʻa e Tominioni, feʻunga mo e paʻanga ʻe 3,265, 3265. Tauʻolunga ko ē ʻa ʻIlaise Mataele, feʻunga mo e 835. Mālō, mālō e maʻu silini. Ko e fuʻu uaine, Ponsonby, feʻunga mo e 5,500. Mālō. Ko e siʻi tauʻolunga mei he kiʻi foʻi tokoniʻi ko ē naʻe lava mai mei Waikato, feʻunga mo e 570. Mālō. Ko Niulini, fakatātā ai pea mo e fakamanatu ko ē ʻa e tangataʻeiki, ʻa Angatapu, mo e faifekau mo e kāingalotu, feʻunga mo e paʻanga ʻe 10,240. 10,240. Ko e ko e lava lelei ʻetau ngāue he efiafi ni. Fakamālō lahi atu. Pea mo e kole fakamolemole meiate au. Ko u laveʻi pē mo ʻitengia au hono tuʻutuʻu atu hoʻomou ngaahi tauʻolunga. Ka ʻoku ou tui ʻoku na tau fanongo kotoa pē malanga. Ka ko e ngaahi loto kotoa pē ʻoku ou tui naʻe tukulolo. Sio hono ʻikai sai, hono ʻikai fakaʻofoʻofa. Ke tau tuku vave ke tau ō, ke mou ō atu mo mou toe ngaahi meʻatokoni ʻo fakamafana kau. Ko ia ʻoku ou fakamālō lahi atu, tautautefito. ʻO fakamolemole atu. Naʻe ʻikai ke aʻu mai, ʻikai ke ngalo pē ke tohi mai. ʻE Cleanliness, ko hoʻomou tauʻolunga, naʻe feʻunga mo e 920. Fēfē ke ʻomai e 80, feʻunga māhanga. Fakamolemole atu kae tuku hua pē ia. Fakamolemole atu. Kole fakamolemole atu kapau ʻoku ʻikai ke fēfē ha toʻo fatongia ʻe ʻOua. Palesiteni, ko e lelei taha pē. Tau ʻamanaki pē ʻe toe lelei ange ha toʻo fatongia he kahaʻu. Fakamolemole atu kau taulaʻeiki, kapau naʻe hā lea naʻe anga fakamātātuʻa. Ko e ngataʻanga pē. Ko e fakaʻosi pē ko e kiʻi kī ko eni ʻoku ou pukepuke ko ē. Kapau ko e kī, pea ke lava mai ki he tau paʻanga ʻo ʻoatu. Tau tuku e meʻa kotoa ki he fineʻeiki palesiteni, ke ne fakakakato. Mālō. Tapa mo e ʻOtua. ʻOku ou kole atu ke u hū fakamuʻa ʻi he ngaahi tala kakato faʻa fai he fale ni. Tala ʻo e lotu, pea mo e tala ʻo e fonua, kae tuku ke u hūfanga ai. Ke ʻatā ke fai ʻa e fatongia ko eni, fakafofonga atu ʻa e fineʻeiki motuʻa ni kae ʻumaʻā e kōmiti mo kitautolu kotoa pē. Fakamālō lahi ʻaupito ki heʻetau MC ʻo e ʻaho ni, kia Sika. ʻOku maʻu pē ʻete fiefia ʻi heʻete fanongo mai kia Sika. Hū ʻene talahuʻi, pea hū mo e ngaahi alā meʻa pehē. Ka ʻoku ou tui ko e meʻa lelei ʻaupito ʻene potopotoʻi hono feingaʻi ke vave ʻetau fononga ʻo e efiafi ni. Pea ʻoku ou tui te tau toe ʻatā ange ki ha kiʻi fatongia kehe ʻetau fakakakato. Ko ia ʻoku ou kole atu ke mou ʻai mai ha pasipasi maʻa ʻetau MC. Kimuʻa pea u fakahā atu e lahi hoʻomou ʻofa, ʻoku ou fie fai atu pē ʻa e kiʻi ongoongo ko eni. He ʻoku ou tui au, Faifekau Pule, ʻoku faʻa hanga ʻe he mahino ʻo veteki ʻa e ngaahi palopalema. He ʻoku faʻa hanga ʻe he taʻemahino ʻo hū ki he loto mītia taʻefakapotopoto, pea ʻoku ʻalu ai ʻa e ngaahi talanoa ʻoku lahi ange ʻene holoki ʻetau nofo. Pea ko ia ai ʻoku ou kole atu kau ako tutuku maʻa e tangataʻeiki Faifekau Pule. Tuku muʻa ke u langotā atu ke tā ʻa e lango kei mamaʻo, pea tau tala kei kapa naʻa fai ha faingataʻa. Naʻe ongo ʻaupito kiate au ʻa e lea naʻe fai ʻe he fakafofonga ʻo e Kolisi ʻEiki ko Kuini Sālote. Ko e finemotuʻa ni. motuʻa ni, naʻe lōloa ange hoku taimi ako ʻi he Kolisi Kuini Sālote. ʻI he kolisi ko Siuʻilikutapu. Pea ko e femotuʻaki ko eni, ʻoku ʻikai ke u tui ʻoku totonu ke hoko ia he kolisi ko eni ha taimi. Ko e faingataʻa ʻa e loto ʻo e tangata. He ʻoku hiliō ai ʻa e ngaahi faingataʻa lahi ʻo e fononga. Pea ʻoku faʻa vaetuʻua ai ʻa e meʻa ʻoku lelei ange. Te u ʻoatu pē kiʻi ongoongo ko eni naʻa ku ngāueʻaki e kiʻi lea ʻi falelotu he fakataha. ʻOku lahi ʻa e fanga kiʻi mata sāfa iiki. ʻOku ou fakatokangaʻi ʻoku kamata ke tō mei he ngaahi tuliki. Pea ʻoku ou kole atu ʻe taʻaki e mata sāfa ko ia ka tau fononga pē. Ko e tuʻutuʻuni ʻa e fakataha, ko e faʻa anga maheni, naʻa tau ngāue mai pē kitautolu mo e fakapukusiʻi hotau kiʻi ivi. He ʻoku ʻikai ko ha kolisi ʻiloa ki fēfē kitautolu, tau unga pē he ongo tamaiki lalahi. Ka naʻa tau feinga pē kitautolu ʻi he fakapukusiʻi hotau ivi ke tau tokoni, koeʻuhi ko ʻetau ʻofa ki he niʻihi ʻoku siʻi foʻi. Ko e taʻu eni ʻe 19 ʻa ʻeku hoko ko e palesiteni ʻo e Kolisi Mailefihi mo Siuʻilikutapu. Naʻa ku haʻu mo ʻeku kiʻi tohi fakafisi he taʻu ʻe 10 kuo hili pea lī ki tuʻa he kau kolisi tutuku. Toe haʻu hono tuʻo ua, kole atu ke u tatau atu muʻa. Toe tuku pē ki tuʻa. Ko e lea ʻa e tangataʻeiki ko Langikapo ʻo Unga Fonua. Naʻa ku hiki mai mo hoku fāmili he 2003 ki he fonua ni. Ka nau anga ko hoku kiʻi ʻapi ʻi he 2004, ʻo kau ai ʻa Langikapo mo e kiʻi niʻihi ʻo e kau kolisi tutuku, kau ai ʻetau tauhi paʻanga ʻo e ʻaho ni. Mele, ko ʻemau ō mai ʻo kole atu ʻe ke haʻu ʻo tataki he kolisi tutuku ke tau unga fonua. Naʻe ʻosi mate kolisi tutuku ʻi he taimi ko ia. Pea ko e taha eni e ngaahi lea ʻa Langikapo ʻoku kei moʻui pē fakakaukau pea mo hoku telinga, Mele, ʻi heʻeku tohi fakafisi atu ʻi he palesiteni, ko hoʻo tangutu pē ko ena ke ke popo. Ko e lea pē ʻa e Vavaʻu, ʻe ʻūtangi ʻo mau taki ʻi ha Vavaʻu. Ko e lea popo, ʻikai ke tonu ke ʻai ia ki ha lea kata. Ka ʻoku ʻilo pē he moa Vavaʻu ʻa e ʻuʻua mai ʻa e Vavaʻu. Pea ko e ʻuhinga ia, tangataʻeiki faifekau pule, fuoloa loto hoku hoa mo e fāmili ʻe tukuange fatongia ni. ʻOku ou kole atu kau kolisi tutuku, tau fononga fakataha pē. ʻO ʻoua naʻa tau fanongo ki he talanoa ʻo e ʻaho ni. Ka ʻoku ʻi ai ha loto ʻoku tālaʻa, ʻoku ʻatā pē ʻa e kiʻi faʻa fakataha ʻa e kōmiti, mou meʻa mai ʻo fakahā mai. He tau pōtalanoa fakalotofale pē. Pea tau lava ʻo veteki ai. Ko e tuʻutuʻuni ʻa e fakataha he ʻaho ni, ko e pē tau fanga kiʻi poloseki ʻatautolu, tau ʻalu hangatonu pē ki he lotofale ʻo e puleako lolotonga. ʻOku kau ai ʻa e fokotuʻu ʻosi fakakaukau ke ʻai ha kiʻi laipeli online. ʻA online library ʻoku ʻi ai ʻa e mei tohi ʻe 6000 nai. Naʻa lava ʻo siʻi ngāueʻaki he fānau ʻi Vavaʻu. ʻOku kau ai mo e fakakaukau ke fai ha tokoni ki he kau faiako. Koeʻuhi ke lelei ange ʻenau ngāue mei he ngaahi taukei ʻoku maʻu ʻi muli ni. ʻOku kau e fakakaukau ke fakaleleiʻi ʻa e loki ako, naʻa lava ʻo huka ki ai siʻi fanga kiʻi ngāue ʻa e kau faiako ke ʻoatu e māmani ki honau lotofale. Pea kau ai mo e ngaahi meʻa kehe. Ko e tui ʻa e finemotuʻa ni, totonu ke tau fai e meʻa ʻoku ʻuluaki, ko e lotu pē pea fai e ako ke sai. ʻOua naʻa mou meʻa ki he malanga fakaʻeiki naʻe fai he faifekau pule. Naʻe talanoa hangatonu mo e puleako, ʻoku holo ʻa e tokolahi ʻo e kolisi. Naʻe ʻomai kiate au ʻa e fakamatala he taʻu kuo hili. Ko e tokolahi ʻo e kolisi, the high school, naʻe ʻi he toko 100 tupu pē. Naʻe fakakaungātāmaki ʻa e finemotuʻa ni he taʻu ʻe nima, ko e puleako ʻo e kolisi, naʻe ʻi he vahaʻa pē ʻo e 500 ki he 600, neongo naʻe ʻosi fokotuʻu ako ʻe Tonga ʻa e Vavaʻu High School. Pea ka tānaki leva mo ʻenau kiʻi preschool, pea mo ʻenau ako tekinikale te nau aʻu hake nai ki he 200 ki he 300. Why? Ko e hā hono ʻuhinga? Ko e fehuʻi ʻe tali ʻaki ʻa e malanga fakaʻeiki ʻo e ʻaho ni. Ko e hā ʻetau meʻa ʻe fai? Ko hotau fatongia ki he kiʻi fānau ʻoku siʻi hifo, ʻia kitautolu, ʻoku ʻikai ko e ʻaho ni pē ia, fakamālō atu he fakaʻeiʻeiki ʻo e talitali kuo mou fai. Ka ʻoku ʻi ai ʻa e tangi mei he ate, ʻoku fiemaʻu ke fai ha tokoni lahi ki ai. Hangē ko e taku kuo fai, ko e tui ʻa e finemotuʻa ni. ʻOku tau taʻimālie fakamolemole ʻoku ʻikai ko e talaianga mai. Ka ʻoku tau taʻimālie ʻi he loto tō ʻa Vilifuavao, ʻoku ou manako pē Vilifuavao ke ngāueʻaki. Neongo ko e toketā eni, ko e fuatapu ʻa e kolisi. ʻOhovale pē ʻeku tatangi telefoni he efiafi ʻe taha. Kau toʻo hake telefoni ko e tali mei ai. Ko Vili. Pea ʻoku vivili hoku ʻatamai pe ko hai ʻa Vili. ʻO pehē, ʻio, mālō e tau lava, mahalo fatongia pē ʻene leʻo, ʻoku ʻi ai e tālafili pea ko ʻene lea eni, ko Vilifuavao. Ko ʻeku tā atu, ʻoku ou fie ʻalu atu ʻo kau ki he kolisi tutuku. Ko e hā pē ha kiʻi tokoni te u fai. Ko e fuʻu kahoa tauleva ʻe fiefia e finemotuʻa ni. Ko hono ʻuhinga, ʻoku ʻikai ko e hiki e toketā ke māʻolunga ia ʻi he kilina. Ka ʻoku ʻi ai e tāpuaki kuo faʻo ʻi he tangata ko eni, te tau lava ʻo tali ʻaki ʻa e fehuʻi. Why? Mo e tangi mei he ate. Fai e fepōtalanoaʻaki ʻa e toketā mo e sekelitali, ʻe fakahoko mai ʻoku ʻi ai e kiʻi motuʻa mangia ʻe taha. Ko e tokotaha ko eni ko e palōfesa eni he Massey University. Ko hono hingoa, Palōfesa Palatasa Havea. Naʻe ʻamanaki ke ʻi heni he ʻaho ni, ka ʻoku ʻi ai e fakatamaki ʻoku hoko. Pea ko e lea pē ʻa e tokotaha ko eni ʻoku ou fie ʻalu atu ʻo tokoni ki he kolisi tutuku. Ko e tangi mei he ate mo e fakafehuʻi kuo fai ʻe he faifekau pule. Ko e hā ʻetau meʻa ʻe fai ʻi he ʻapiako tupuʻa ko eni ʻa e siasi naʻe fokotuʻu ʻo tau moʻui mei ai. He ʻoku ʻi ai ʻa e tangi ko e leʻo ʻoku faingataʻa ʻa hono tali ʻi he lotolotonga ʻo e kuonga ko eni. Pea ʻoku mahuʻinga ke tau toʻo ʻa e meʻangāue mālohi taha te tau lava ʻo fai. ʻO fai hano kau fakiʻi. Pea ʻoku ʻikai ha veiveiua ʻi hoku loto. ʻOku totonu ke tau ō ki he loto fale ako ʻo vakaiʻi. ʻI he taukei ʻoku tau maʻu ʻi he ʻaho ni. Kau ai e finemotuʻa ko eni naʻa ku ʻi he funga tēpile ko ia he taʻu ʻe nima. ʻOku ʻikai puli ha meʻa ʻiate au. Pea ʻoku mahuʻinga ke tau ō ʻo vakai. Naʻe tali ʻe he kolisi tutuku, ko e taha ia e ngaahi meʻa lahi ʻo e fakataha he ʻaho ni. Ke tukuange ha kiʻi timi ko eni, kau ai e finemotuʻa ni, kau ai e toketā Fuavao, pea mo Palōfesa Palatasa. Ke mau ō ki Vavaʻu. Fai ha talanoa mo e vahefonua. Talanoa mo e puleako. Ko e hā e meʻa ke fai. He kapau ʻe ʻikai, ʻe ke te tau kei kātoanga pehē ni ha ʻaho. ʻO ka ʻikai ke toe ʻi ai ha fānau ia ʻo Vavaʻu ʻe ō hake ki hotau ʻapiako. Ko e Kolisi Tutuku ʻo ʻAmelika Lahi, fakafetaʻi honau loto ʻofa, ʻoku nau totongi e ako. Ka ʻoku ʻikai ke uesia ia ʻe he totongi ko ia, ka nau ō mai ʻo ako taʻetotongi ʻa e ʻauhia ʻa e fānau ki he ngaahi ʻapiako kehe. ʻE fiemaʻu ke fai ʻa e ngāue ko ia, pea ʻoku ʻamanaki ke mau folau atu ki Sepitema nai pe ko ʻOkatopa ʻo e taʻu ni, ke fai ha tālanga pea falahi e fala kae talanoa Vavaʻu pea mo e siasi, ko e hā ha meʻa te tau tokoni ʻaki ki Nuʻusila. Pea ko ʻetau Kolisi Tutuku, pea pehē ki he ngaahi Kolisi Tutuku lahi ʻo māmani, ʻoku ʻikai ko e ʻaho ni ʻoku ne fakaʻilongaʻi pē ʻetau kaipola, ka ʻoku ne fakaʻilongaʻi ʻetau tokanga ki he leʻo ʻoku ui mai. Ko ia ai ʻe fai ʻa e folau ko ia, pea toki fai mai ai foki ʻo fakamahino ai kau Kolisi Tutuku ko e hā hotau fatongia ke tau fai ke ʻofa ʻaki ki heʻetau kiʻi fānau ʻi Vavaʻu. Mou lotu pē muʻa ke lahi, pea kole ki he ʻEiki ke ʻomi ha poto feʻunga, tataki ʻaki ʻetau ngāue. Ko e meʻa hono ua, naʻe takua ʻi he ʻaho ni, ʻi he fakataha, ʻoku ʻi ai ʻa e fakamatala ʻo pehē, fekauʻaki mo ʻetau ō bling bling ball he taʻu kuo ʻosi. Pea ʻoku pehē naʻe fai e tohi ʻa hai pē ke u, I'm not interested. Naʻe ʻi ai e tohi mei hē ki hē, ʻo fakamahino tokua ko e talatupuʻa ia. Naʻe moʻua ʻa ʻetau bling bling ball ʻo e taʻu kuo ʻosi. ʻOku ou fakamahino atu he ʻaho ni kiate kimoutolu kau Kolisi Tutuku mo ha niʻihi ʻoku nau fanongo mei he ope, naʻe ʻikai ke moʻua ʻa e polo ko eni. ʻOku loi ʻa e fakamatala ko ia, pea te u toe ʻai atu ke leʻo lahi. ʻOku loi ʻa e fakamatala ko ia, whoever does it. Naʻe fokotuʻu mai ʻe he kiʻi motuʻa ako tutuku kei siʻi, naʻe kei ako pē he koloa tuʻu puleako, ke fai haʻatau polo. Pea ko e taumuʻa naʻe fokotuʻu mai ʻaki e fokotuʻu, koeʻuhi ke tau ō ki he feituʻu ʻoku ʻi ai e kiʻi kau ako tutuku kei iiki. Ke fai ha feohi, ke ohi mai kinautolu ke tau fononga, he ko ʻafē pē kuo kehe ʻa e fononga. ʻE tali e fakataha pea fiemālie pē finemotuʻa ni he ko e feituʻu ia ʻoku ou fie ʻalu ʻo lata ai. Ka ʻoku mou meʻa pē ki he ngaluʻea. Naʻe fiefia kau fineʻeiki, ka ko e kau tangataʻeiki mo e taha kotoa naʻe ʻi he polo. Ko e paʻanga lahi ko ē naʻe maʻu he polo, naʻe aʻu ki he paʻanga ʻe 6000 tupu, ʻikai ke maʻu. Ka ko e tānaki ko ia, naʻe toʻo ai ʻa e paʻanga ʻe 74 mo e sēniti, ki he foʻi ʻulu kotoa pē naʻe ʻi ai hoʻo tikite naʻa ke totongi ko e tola ʻe 100 ke ke ʻalu ange ki he polo. ʻO ʻave ʻo totongi ʻaki ʻa e holo, pea ngaohi mo ʻetau meʻatokoni. Ko e totongi pau ia he ʻikai taʻetotongi ha meʻa. Pea ko e hili ko ē e polo, pea ʻave ʻa e paʻanga ʻa e polo, ʻa e fale. Pea naʻe toe mei ai ʻa e paʻanga ʻe 16,000 tupu. ʻO fakahū ia ki heʻetau lepa. Ko e fakaʻilonga ia ʻoku loi ʻa e talanoa, naʻe ʻikai ha moʻua ʻo e polo, pea naʻe ʻikai ʻuhinga e polo ia ko ha kumi paʻanga. Mole ke mamaʻo. Naʻe ʻuhinga e polo ko e feohi. Pea ko e ʻuhinga e polo, naʻe fai ia kia kimoutolu e fanga kiʻi toʻu ako ki mui. ʻOku mou lotoi. Mau ʻoatu muimui ia moutolu. ʻO ʻave kitautolu ki he fale ko ia naʻe ʻi ai e ngaahi talanga ai. Ka naʻa ku sio ki homou mahuʻinga. Pea ko e ʻaho ni, ʻoku ou fakamahino atu ʻa e polo ko eni. Naʻe maʻu ʻetau fiefia, ka naʻe ʻikai ke tau ō kumi paʻanga, ka naʻe ʻi ai ʻa e kiʻi ope, pea ʻoku ʻi heʻetau lepa. ke fai atu ʻetau fatongia. Telia naʻa hanga ʻe ha faingataʻa ʻo taʻofi ʻetau fiefia mo ʻetau feohi, naʻe toe tali pē fakataha ʻe fai pē ʻetau kolo. ʻOku ou kole atu ʻe tuku mai ki he kōmiti ke vakai e feituʻu te tau ō ki ai, pea toki ʻoatu hono fakaikiiki. Ko ʻetau kolo, ʻoku ou fakamahino atu, ʻoku ʻikai ko ha kumi paʻanga. Ko ʻetau kolo, ko ʻetau fai e ngāue ʻo lava he taʻu, pea tau ō leva ki hē ʻo futefute ai ke tau holo. Ko ʻetau ō pē ʻa tautolu ʻo feohi. We're just going there to enjoy ourselves. Pea ʻoku ou kole atu, mou tokoni kia kinautolu, ʻikai toe ha meʻa lelei ia ke nau fai, ko e ʻave holo pē fanga kiʻi mata sāfa ko eni, ke tau faingataʻaʻia ai. Ko e ngaahi meʻa lalahi pē mei he fakataha, ʻikai toe ha meʻa lalahi ka ʻoku ou tui pē Faifekau Pule ʻe tuha pē ke u tuʻu hake ʻo fakamatala atu. Ke tau mātuku he ʻaho ni mo e fiefia, te tau toe polo pē he taʻu ni. Taingali ʻaupito mo e kau akonaki, mo e kau malanga, fiefia pē he Faifekau Pule. ʻOku sai pē ia e kau kolisi tuʻu he matapā ʻo vakai e kau akonaki, kau malanga ke vakai e kau faifekau. Pe ʻoku tuha koā ngofua kia moutolu ke mou kei ō ki he feituʻu ko ia. Ka neongo ia ʻoku ou tui pē te tau fiefia ʻaupito ʻetau toe fakataha he kolo, ʻo vaʻinga pē heʻetau tauʻolunga. Ko hono fakaʻosi ʻo e lea kimuʻa pea u ʻoatu ʻa e ola ʻo homou ʻofa. Naʻa ku fai e lea lahi ki he Faifekau Pule fakamālō, ka ʻoku ou tui au Faifekau Pule heʻikai ke siʻisiʻi ʻe toe lafo lalo tuʻo ua atu. Mālō ʻaupito hoʻo loto tō ke fai ʻa e tala fakataulama fakaʻofoʻofa ʻo e ʻaho ni. Tau ō mo e fehuʻi ko ia, ko e hā koā ʻetau meʻa ʻe fai ki he kiʻi fānau mo e ako ʻa e siasi, ke tau fakataulama telia naʻa hoko ha faingataʻa. Kae kehe ʻoku ou fakamālō atu kiate koe kae ʻumaʻā ho hoa, pea mo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga, he fakaʻatā mai ʻa Lesieli Tonga ke tau fakataha ai he ʻaho ni. Pea tauange ki he ʻOtua ke ne tāpuakiʻi kimoutolu. Pea ʻoku fakamālō ki he ongo faifekau, faifekau ko eni, mou meʻa mai he ʻaho ni ke fakalāngilangi hotau ʻaho. Mālō ʻaupito, ʻaupito hoʻomou loto tō ka mou meʻa mai ke tau feohi ʻi he ʻaho ni. Fakamolemole lā pē, ʻikai ke lahi taimi ia ke fakaʻauliliki atu e fakamālō. Kae tuku muʻa ke u fakafofonga atu ʻa e kōmiti ko eni ki he ngaahi ʻofa kotoa pē kuo tuku taula he ʻaho ni, mei he ngaahi ako tutuku kotoa ʻo e ngaahi potu siasi, ngaahi fakafoʻituitui kotoa pē, kuo mou lava ʻo vaevae manava mai, koeʻuhi ke tau levaʻi ʻaki ʻa e ʻofa ko eni ki he fanga kiʻi mata ʻoku nau kiʻi paea mo siʻisiʻi pē meʻa ʻoku nau maʻu ʻi Vavaʻu. Fakamālō lahi atu ʻaupito, ʻaupito kia kimoutolu he fuʻu ʻofa lahi kuo mou fai ʻi he ʻaho ni. ʻOku ʻikai ngata pē he tēpile, kae pehē ki hoʻomou ʻofa kuo ʻomai. ʻOku ou kole fakamolemole atu, meʻa mālie pē ʻoku teʻeki ai ke fuʻu taʻomia ʻaupito. Ko e taha ʻo e kole naʻe fai ʻi he fakataha pea tali, naʻe tau lele mai pē foki e talitali. ʻAlu pē ki vaheloto, pea ʻalu ki vahesaute, pea talitali pē kimoutolu he ʻaho, pea tau lele ai. Ko hono lelei e meʻa ko ia, ko hono ʻuhinga ʻoku kiʻi lepa e kau meʻa ko ē ʻo kumikumi ivi ki he meʻa ko ē. Ka ko e meʻa ko ē naʻe sio ki ai ʻa e kōmiti, ʻoku makehe ʻetau fakataha maʻu pē ʻo ngaahi meʻakai. Tala ia ki he sēniti ʻoku maʻu, pea tala ia tokolahi ange ʻa e feohi. Ka neongo ia naʻe tali he fakataha, ke tau toe foki pē muʻa ki he founga kimuʻa, ʻo ngāueʻaki pē ʻa e ngaahi vahevahe lalahi. Ke nau talitali kinautolu kae lepa e ngaahi vahe ko ē, ʻo toki fakahoko mei mui. Kae tuku pē muʻa, kau ako tutuku ke fakaʻapaʻapaʻi e tuʻutuʻuni ʻa e fakataha, ka tau toki sio mei ai pe ko e hā hono kehekehe. Ka tau toe fakakaukauʻi. Ko ia ai ko e taʻu kahaʻu ʻe toki ʻoatu e fakaikiiki, ka kuo ʻi ai e ngaahi fakahoko mai, ke tau foki ʻo kamata pē mei Vaheloto. ʻE foki e ngaahi meʻatokoni ki Vaheloto, ka tau toki takai hoki ai ʻi he ngaahi vahe. Ko e taha pē ia ʻo e meʻa fekauʻaki mahuʻinga ke fakahoko atu kia kimoutolu. Kae kehe, fakatauange pē ki he ʻOtua Māfimafi, ke ne fakahoko ʻene palōmesi ko kinautolu, lahi ange ʻenau foaki mo e fakaheka. ʻE lahi ange ʻenau ngaahi utu taʻu. Pea tuku pē muʻa kiate koe pea mo e ʻEiki. Fatongia ko eni ʻe ʻikai lava e fakamālō ke feʻunga. Ka ko ʻetau kiʻi koloa pē ia. Pea tali muʻa e fakamālō ko eni ʻoku ou fakafofonga atu ʻi he taha kotoa pē, kuo mou lava mai he ʻaho ni, ʻe houʻeiki, kae ʻumaʻā e taha kotoa kuo tau ikuna, pea ko hoʻomou ʻofa. ʻOku ou tui he ʻikai laufānō ia. Fakatauange ke tataki kimoutolu ʻe he ʻOtua he tau māvae ko eni, tau toki fakataha pē fakaʻosinga e taʻu ke tau ō fiefia. Ko e lahi ʻo e kiʻi sēniti kuo mou hanga ʻo ʻofa mai ʻaki ki heʻetau ako tutuku, kimuʻa pea u fakaʻosi ko e paʻanga ʻa e ako tutuku ʻoku ʻi he pangikē he taimi ni ʻoku feʻunga mo e 40,000 tupu. ʻOku ʻi he pangikē ia. Ka ko e lahi hoʻomou ʻofa he ʻaho ni, ʻe tānaki ia ki he lepa ko ia, ka tau siofaki ʻaki ha ʻofa ke fai ki he fānau ʻo Vavaʻu, ko ʻetau kolisi. Ko e lahi hoʻomou ʻofa, ʻoku feʻunga pea mo e paʻanga ʻe 51,785. Paʻanga ʻe 51,785. ʻOku ou ʻoatu ia pea mo e ʻofa lahi, fakatauange ke tāpuekina kimoutolu ʻe he ʻEiki. ʻOku ou kole ki he tangataʻeiki faifekau, ʻene fakakakato muʻa haʻatau tala. Tuʻa ʻofa ʻEiki atu. Tala ko ē naʻa ku toʻotoʻo mai kiʻi foʻi maau ke lau. Naʻe faʻu fuoloa pē ia ʻi Vavaʻu. Ka ʻoku ou kole atu ke u lau atu muʻa e kiʻi foʻi maau. ʻE naʻe ʻai pē ke lau ʻi ʻanenai ko e fuoloa. Ka ko e tuku mai pē muʻa ke ʻi pē nima. Kuo huni e lolo. Tulou mo e sia ʻalo ʻi Talau. Matangi mālie he ala folau. Pou ono mo e tuʻu fonua malu. Lau kauʻanga ʻo Vavaʻu mo e kahaʻu. Kuo huni e lolo ʻa Halaevalu. Folaua he kaivai ʻe ko e taulangau. ʻUtukalongalu mo loto Neiafu. Fakamaʻunga ki ai ʻete fakakaukau. ʻOtu motu lalo ē kuo tala maheʻa. Ko e tala kei kapa telia naʻa ke tō ki mala. ʻOku hao pē ʻa e tama taka he maama. Folaua he tahi kuo fakanonga. Vai ko Lelea, mo e fuʻu fā ko Fiemea. Polepoleʻanga ʻo e taʻahine mo e tangata ʻo Vavaʻu kotoa. Ko honau anga kuo fakatoka he fatafata mo e loto kuo māfana. Uisa kuo matangi mālie, Siulitapu Mailefihi kuo kai melie. Lau kauʻanga ʻo e toʻu ako kotoa pē, he fuʻu teu tangata mo e teu fefine. Folaua e Poatalefusi, ʻikai ha toe fie foki. Lanulangi hono ʻātakai, hūfangaʻanga ʻa e kau vaivai. Fonua mālie mo hono tala, tō ʻa e ʻofa he ʻuluaki kuonga. Lika he lotu mo hono tala faʻunga, veteʻanga e palopalema mo e nofo pōpula. Vavaʻu Lahi. Vavaʻu Lahi. Tatuʻu mo e lau. Fakamaʻunga ē kuo fakatalutalu. Fefine mo tangata poto he laukau. He kuo huni ʻa e lolo Halaevalu. Ko hai ha loto ʻe toe tālaʻa? Fefine Siuʻilikutapu kuo ʻai teunga. Tama Mailefihi tuʻu vehe pea faiva. Telia ʻa Vavaʻu Lahi mo hono tala. Tau tuē mo mavava ke tau kakapa. Fatafata māfana he loto kuo fisi ki tuʻa. Lali pakola he talaki folofola. ʻUtaʻanga ʻo Tonga mo e kahaʻu na. Te u foki ā hē kuo malave loto. Siʻo tōʻonga moʻoni ʻene taʻefietō. Manatu melie ka heʻikai mangalo. Mafoa e ata ka kuo huni e lolo. Leveleva e malanga. Fakamālō atu e Palesiteni ʻi he tataki ʻo ʻetau ʻE toki tānaki atu e kiʻi konga ko ia, ʻe tuku ko eni. Talamai ke fakaʻasi e Tuliki Taulanga mo e ʻOtu Poe ko ē. Ka ʻoku ou fakamālō atu eni Palesiteni, kae ʻumaʻā hoʻo kōmiti fakalele ʻa ʻetau Kolisi Tutuku, ʻo e moʻoni, moʻoni, māfana pē loto ia ʻo Vavaʻu. Pea ʻoku tau ʻi heni pē mo e kau faifekau, kae ʻumaʻā e kau tangataʻeiki, mo e kau fineʻeiki, kau tiuta tutuku, kau faiako tutuku, pea pehē foki ki he kau kolisi tutuku. Naʻá ku sio ʻia moutolu kotoa pē ʻi Vavaʻu, taimi ko ē naʻe ʻi Vavaʻu. Naʻa mou kei, ko e ʻaho ni mou talavou mo mou fakaʻofoʻofa. Moutolu kotoa pē ʻi he kātoanga ko ia ʻaho ni, ka ʻoku ou tui ʻoku tau hotau hua, tau hotau langi, tau fakafetaʻi ki he ʻOtua. Foʻi kelesi ko ia, pukepuke ia. Kalo loto fili, ʻofa lahi atu kiate kimoutolu kotoa pē kau kolomuʻa, kau tuʻukimuʻa. Mautolu ko eni ʻoku ʻapitanga kei kau tau fakafetaʻi pē ki he ʻOtua, ʻe ikuna e fatongia. Naʻá ku lave foki ʻanenai ʻi heʻetau fakaʻamu pē ke ʻi ai ha timi ʻe ʻalu. ʻIkai ke u ʻilo au tā kuo ʻosi ʻi ai pē ʻa Senita. Ko e ngaahi ʻapiako ia, neongo ʻetau talanoa he ʻīmeili pea mo e Messenger pea mo e telefoni. ʻIkai pē tatau ia mo te aʻu tonu ʻo sio. Pea te ongoʻi, te feel e ʻātakai ko ia ʻa Mailefihi mo Siuʻilikutapu. ʻA e fakaʻamu mo e fiemaʻu. ʻOku ou fakamālō atu e kōmiti mo loto lelei ke ʻave ʻa e timi ko eni. Kapau ʻe te ma kau atu mo ʻapitanga ke ma ʻo pē ʻo sio ki Vavaʻu, sai ʻaupito. Mo tō fakataha ʻi nganga matakai maua, fahanau lotu. Ka ko e tāpuaki ia ʻi he faingamālie ʻoku tau maʻu ko eni, ko e meʻa lelei e celebration ni. Ko e foʻi kātoanga ni ko ʻetau celebrate. Pea hangē ko e talanoa ko eni ki he polo, ko e meʻa lelei pē ia. ʻOku tau fiefia ai tau. Pea ʻoku ne hanga ʻo ueʻi hotau loto, tautautefito pē tautolu ko ia pea mei he lolo. Ko ia, ʻofa lahi atu kiate kimoutolu kotoa pē, ʻi he fatongia, pea mo e ngāue, mo e lotu, pea mo e tauhi fāmili, tauhi ʻo e ngaahi tuʻunga kotoa pē fonua ni. Tau piki mai, pea mei he ngaahi ʻotu motu, pea mei Vavaʻu Lahi, tau nofo ʻi Aotearoa ni, tau fakamālō mo fakafetaʻi, ʻoku ua hotau ʻapi, tau ʻapi ʻi Nuʻusila, mo ʻetau ʻapi ko ia ʻi Vavaʻu, toe ʻapi fika tolu, ʻoku ʻikai ko faʻitoka ʻapi fika tolu, ko langi, Hotau ʻapi. Teuteu koe ki ai, ʻa ia ko ē te ke muʻomuʻa ki ai. Tau fiefia kotoa pē, fakafetaʻi ki he ʻOtua. Tau hiva pē, kole pē ki he punake, huaʻi tuʻo ua mai pē ʻetau kau ki he fakamālō, ʻe fai ʻaki ʻa ʻetau lotu tuku. ʻEiki lelei, ʻoku mau fakafetaʻi mo fakamālō kuo tau homau laʻi. Kelesi Fungani, kuo ke tokonaki, fiefia ai ʻa e taʻahine Siuʻilikutapu mo Mailefihi. Tuku pē muʻa ke mau kole atu. Tuku pē ke mau kumi atu. Tuku pē ke mau tukituki atu. Ka ke fakaava mai ʻa e matapā, koeʻuhi ke fakaʻinasi kimautolu ʻi he tāpuaki ʻa e ʻAfiona. Kole mai pē muʻa ʻEiki ki homau loto mo homau laumālie. Kumi mai pē muʻa kiate kimautolu. Pea ke tukituki pē ʻi he matapā homau loto ka mau fakaava atu, koeʻuhi ka ke hū mai ʻo kai ʻo mohe mo kimautolu. Teu ai kimautolu ʻi he ngaahi fatongia lahi mo mamafa lolotonga e taʻu ko eni mo e kahaʻu. Tāpuekina mai Palesiteni, kōmiti, mo kinautolu fokotuʻutuʻu e polokalama, MC kae ʻumaʻā DJ, kae ʻumaʻā ʻa e kau faifekau, mo kimautolu e kau ako tutuku, kae ʻumaʻā siʻi ngaahi kaumeʻa mo e maheni ʻo Siuʻilikutapu mo Mailefihi. Vavaʻu lahi ē, kae ʻumaʻā ʻa e ngaahi kaumeʻa kotoa pē. Ko ia ʻoku mau hapai atu ʻi he lotu ko eni mo e fakafetaʻi. Mau kole kotoa e ngaahi mālohi ʻia Kalaisi pē ko ho ʻAlo, ko homau Fakamoʻui. Pea ko e kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko e Tamai, feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ke ʻiate kitautolu kotoa pē ia, taʻengata pea taʻengata. ʻĒmeni. Kātaki, ko e kiʻi fakamanatu atu pē, ko e kolisi tutuku ko ia ʻa Siaʻatoutai, fai mai homou ʻaho ki heni ʻi he 11, kamata malanga he 11. Ko koe ʻoku ke faingamālie ke ke meʻa mai ki ai, lava mai ki ai, ki he ʻaho ʻo Siaʻatoutai. Mālō.